Mark Dal khatnak. Pathian Fapa Jesuh Khrih thawngṭha aa thawk ning cu profet hna cauk chungah ṭial a rak si cang bang khan a si. Zohhmanh, na hmaiah na lam kha a rak sialtu ding ka lamkal kha na hmaiah ka thlah. Ramlak ah a aumi aw pakhat nih, Bawipa lam kha sial u, a lam kha dinter hna u, tiah a ti. Cuticun John cu ramlak ah a hung chuak i baptisma kha a pek hna. Cun sual ngaihthiamnak ding caah ngaihchihnak baptisma kha kong kha a chim. Judea ram khua zakip in le Jerusalem khuami hna cu amah sinah an ra i an kal i an sualnak an phuan pah in John nih Jordan tiva ah baptisma a pek hna. John cu kalauk hmul in tahmi thilpuan kha aa hruk. A tai ah saphaw taisawm aa somh. Cun khaubawk le ramlak khuailiti kha a ei hna. Phung a chimnak ah a thawh hna i, Ka hnu in a rami cu keimah nakin a ṭhawng deuh. A hmaiah kun in a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo. Kei nih cun ti in baptisma kan pek taktak hna. Sihmanhsehlaw anih nih cun Thlarau Thiang in baptisma an pek hna lai, tiah a ti. Cu ni hrawng ah cun Jesuh cu Galilee ram Nazareth khua in John umnak ah a va kal. John nih Jesuh cu Jordan tiva ah baptisma a pek. Jesuh ti chungin a chuah cangka van aa hung i Jesuh cungah Thlarau cu ṭhuro bantukin a rung ṭum kha a hmuh. Cun van in aw pakhat a rung thang i, "Nangmah cu ka dawtmi ka fapa na si, na cungah ka lung a tling ngaingai," tiah aw nih cun a ti. Cu cangka in Thlarau nih ramlak ah a kalter. Cun ramlak ah cun ni 40 chung a um. Satan nih a tukforh i ramlak sahrang hna lakah khua a sa. Cun vanmi nih Jesuh cu an rung zohkhenh. John thong i a tlak hnuah Jesuh cu Galilee ram ah a kal i Pathian Pennak thawngṭha kha a chimh hna. Jesuh nih a thawh hna i, "Caan a tling cang ko cang. Pathian Pennak cu a nai tuk cang. Cucaah i ngaihchih u law thawngṭha hi zum cang u," tiah a ti hna. Cun Jesuh cu Galilee rili kam i aa chawh lioah Simon le a nau Andru rili ah sur an cheh cuahmah kha a hmuh hna. Zeicah tiah annih cu ngatlaitu an si. Jesuh nih annih cu a thawh hna i, "Ka zul u law mitlaitu ah kaan ser hna lai," tiah a ti hna. Cu cangka cun annih nih an sur vialte kha an kaltak dih i amah cu an zulh colh. Tlawmpal a va kal ah khin Zebedi fapa Jeim le a nau John lawng chung i an sur an tolh len ko kha a hmuh hna. Cu cangka in Jesuh nih a kawh hna i annih nih lawng chungah a ummi an pa Zebedi le manphalh in a hlanmi sinum vialte hna kha kaltak in Jesuh cu an zulh. An zate in Kapernaum khua an kal. Sabbath ni a phak cangka in Jesuh cu sinakok ah a kal i a cawnpiak hna. Phungbia cawnpiaktu hna bantuk si loin nawlngeihnak he a cawnpiak hna caah an khuaruah a harter ngaingai hna. An sinakok ah thlarau thur nih a tuahmi pa a rak um. Cun thangpi in a au i, "Kanmah um tein um ko u sih. Nazareth khuami Jesuh, zeidah nangmah he kan tuahṭi awk a um? Kanmah hrawh dingah maw na rat? Aho na si kha kan hngalh. Pathian mithiang na si," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih fak piin a sik i, "Dai tein um, cun amah chung khan chuak," tiah a ti. Thlarau thur nih cun mipa cu a thin a vo. Thangpi in a au hnuah mipa chung cun a chuak. Cu tikah an dihlak in an khuaruah a har tuk i, "Zeidah a si? Zei bantuk cawnpiaknak thar dah a si hnga? Anih nih thlarau thur hmanh nawl a pek i a nawl an ngaih," tiah anmah lakah an i ceih. Cucaah Jesuh thawngpang cu Galilee ram chung vialte ah a thang dih colh. Sinakok chungin an hung chuah cangka in Simon le Andru inn ah an lut colh. James le John zong an sinah an kal ve. Simon nupi nu cu a taklit in a rak zaw i ihkhun cungah a rak it ko. A zawtnak konglam kha annih nih khualrang tein Jesuh cu an chimh. Minu sinah cun Jesuh cu a kal, a kut in a tlaih i a thawhter. Cu cangka cun a taklinh cu a dai dih. Cun minu nih cun annih cu a zohkhenh hna. Zanlei sang ni a hung tlak tikah mizaw vialte hna le khuachia tuahmi vialte hna cu Jesuh sinah an ratpi hna. Khuami vialte cu innka hram ah an i pum dih. Zawtnak phunphun in a zawmi mizaw vialte hna kha a damter hna. Khuachia a ṭhawlpiak hna. Zeicahtiah khuachia nih cun an hngalh caah Jesuh nih biachimnak nawl a pe hna lo. Zingka khuadei hlan in Jesuh cu a tho i a chuak. Mi um lonak hmun ah a kal i cuka ah cun thla a cam. Cutikah Simon le a sinah a ummi hna nih Jesuh cu an va kawl. Jesuh cu an va hmuh tikah annih nih an thawh i, "Mizapi nih an in kawl," tiah an va ti. Annih cu a thawh hna i, "Khika zongah thawngṭha ka chim khawh nakhnga kan pawngkam khua hna ah kal hna u sih. Cu ruangah cun pei ka ratnak cu a si cu," tiah a ti hna. Cun Jesuh cu Galilee ram chung vialte i an sinakok hna ah khan thawngṭha a chim i khuachia zong a ṭhawlpiak hna. Cun mithinghmuipa pakhat Jesuh sinah a va kal. A hmaiah a khuk aa bil i a nawl. "Na duh ahcun na ka thianter khawh ko," tiah a ti. Jesuh nih mithinghmuipa cu a zaang a fak ngaingai. A kut a samh i a tongh. A thawh i, "Thianter kaan duh, thiang cang," tiah a ti. Cu bia a chim cangka in cupa cu thinghmui zawtnak in a dam i a thiang colh. Jesuh nih mipa cu ralrinnak fakpi in a pek hnuah a kalter. Cun Jesuh nih a thawh i, "Ralring tein um. Hi thil kong hi mi zeihmanh va chim hna hlah. Sihmanhsehlaw va kal law na pum kha tlangbawi vaa hmuhsak. Cun na thian cang caah midang sin i tehte caah Moses nih nawl a rak pek ningin raithawinak caah a herhmi thil kha va pe," tiah a ti. Sihmanhsehlaw a chuah cangka in tam chinchin in chim hram aa thawk. Cu thawng cu fakpi in a karhter. Cucaah Jesuh cu langhngan in khua chungah a lut kho ti lo. Khualeng mi um lonak hmun ah a va um. Hmunka kip in mi nih Jesuh cu an fuh panh. Dal hnihnak. Ni tlawmpal a rauh hnuah Jesuh cu Kapernaum khua ah a lut ṭhan. Mi nih inn ah a um kha an theih. Chikkhatte ah minung tam tuk an i pumh caah inndel nih a tlum ti hna lo. Innka hram hmanh ah dirnak hmun ngei lo tiangin an tam. Cu tikah Jesuh nih annih cu bia a chimh hna. Cun mizengpa pakhat cu minung pali nih an rak zawnh i Jesuh sinah cun an ratpi. Mibu an tam tuk caah a pawngah cun an phanhpi kho lo. Cucaah Jesuh lucung zawn Inncung cih kha an hawh i mizengpa cu a ihphah he tangah an vun ṭhumh. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizengpa cu a thawh i, "Ka fa, na sualnak hna cu ngaihthiam an si cang," tiah a ti. Cu hmun ah cun phungbia cawnpiaktu cheukhat hna zong an rak ṭhu ve i an thinlung chung tein biahalnak an rak ngei. Zeiruang ah dah hi pa nih hitihin Pathian thangchiatnak bia ṭhalo a chim hnga? Pathian pakhat dah ti lo cu ahodah sualnak cu a ngaithiam kho? tiah an ti. Chikkhatte ah Jesuh nih an lungchung i biahalnak an ngeihmi vialte kha a thlarau in a hngalh dih tikah a thawh hna i, Zeiruang ah dah nan lungchung tein hi bantuk biahalnak cu nan ngeih? Mizengpa kha na sualnak ngaihthiam na si cang ti maw a fawi deuh? Asiloah tho law na ihphah i lak law kal ti dah a fawi deuh? Sihmanhsehlaw mi Fapa nih vawlei ah sual ngaihthiamnak nawl a ngeih i hi nan hngalh khawh nakhnga a ti hna i anih nih mizengpa kha, Tho, na ihphah i lak law na inn ah va ṭin, kaan ti, tiah a ti. Cun chikkhatte ah mizengpa cu a tho, a ihphah aa lak i an dihlak hmaiah cun a kal. Cucaah cu thil nih cun an zate in an khuaruah a harter tuk hna i, Hi bantuk thil hi kan hmu bal lo, tiah an ti i Pathian kha an thangṭhat. Cun Jesuh cu Galilee rili kam ah khan a kal ṭhan. Cu tikah mibupi nih an rak fuh i a cawnpiak hna. Aa chawh pah khan Alfeus fapa Levi ngunkhuai khawlnak deu chung i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Cu tikah anih nih, "Ka zul," tiah a ti. Cun a tho i amah cu a zulh. Jesuh cu Levi inn i rawl a rak dum lioah ngunkhuai khawltu hna le misual hna zong Jesuh le a zultu hna he rawl an dumṭi. Cuka ah cun mi tampi an rak um i annih nih amah cu an zulh. Cun phungbia cawnpiaktu le Farasi mi hna nih ngunkhuai khawltu le misual hna he Jesuh rawl a dum kha an hmuh tikah annih nih a zultu hna kha, "Zeitindah Jesuh nih ngunkhuai khawltu hna le misual hna he a ei a dinṭi ning a si?" tiah an ti. Jesuh nih cucu a theih tikah annih cu a thawh hna i, "A dammi nih sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding kawh awkah ka ra lo, sihmanhsehlaw misual kha ngaihchihnak i kawh awkah pei ka rat ko cu," tiah a ti hna. John zultu hna le Farasi zultu hna cu rawl an rak ulh lioah mi cheukhat cu Jesuh sinah an ra i, "Zeicahdah John zultu hna le Farasi zultu hna cu rawl an ul nain na zultu hna hi rawl an ulh ve lo?" tiah an hal. Jesuh nih a leh hna i, Nupi ṭhitu pa nih a umpi hna lioah cun a hawile hna kha rawl an ul kho hnga maw? Nupi ṭhitu pa nih a umpi hna chung paoh cu rawl an ul kho lai lo. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa an sinin lak a si lai ni caan a ra lai. Cu ni caan hna ah cun rawl an ul ve te ko lai. Ahohmanh nih thil hlun belhnak ah thil thar an hmang bal lo. An belh ahcun thil thar nih thil hlun kha a zam lai i a thleh a zual chin lai. Cun ahohmanh nih mitsur zu thar kha sapawthawl hlun chungah an rawn bal lo. An rawn ahcun mitsur zu thar nih sapawthawl cu a kheh hna lai i mitsur zu cu a tle dih lai. Cun sapawthawl cu a rawk dih ko lai. Sihmanhsehlaw mitsur zu thar cu sapawthawl thar chungah rawn awk a si, tiah a ti hna. Cu hnu tlawmpal Sabbath ni ah Jesuh cu lo tan pah in a kal. Cuti an kal pah ah a zultu hna nih favui kha an zun hna. Farasi mi hna nih Jesuh cu, Zohhmanh, zeiruangah dah annih nih Sabbath ni ah phungning a onh lomi thil an tuah, tiah an ti. Sihmanhsehlaw annih cu a thawh hna i, David nih zeihmanh a ngei lo i a rawl a ṭam tikah amah le a sin i a ummi nih an rak tuahmi kha nan rel bal lo maw? Abiathar tlangbawi sang a ṭuan lio caan ah zeitindah Pathian inn chungah a luh i ahohmanh nih ei phung a si lomi le tlangbawi lawng nih a ei dingmi changhlun kha a lak i a ei. Cun amah he a ummi zong tlawmpal a pek hna kha, tiah a ti hna. Cun Jesuh nih a thawh hna i, Sabbath cu minung caah serpiak a si i minung cu Sabbath caah ser a si ṭung lo. Cucaah Mi Fapa cu Sabbath bawi zong a si, tiah a ti hna. Dal thumnak. Cun Jesuh cu sinakok chungah a va lut ṭhan i cuka ah cun a kut khattelei a zengmi pakhat a rak um. Cun annih nih, Kutzengpa hi Jesuh nih Sabbath ni ah a damter hnga maw tiin sualphawt duh ah lamnai tein an ngiat. Cun Jesuh nih kutzengpa cu a thawh i, Ra chuak tuah, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih anih cu Sabbath ni ah phung nih zei thil dah tuah a kan onh, thil ṭha tuah maw, thil ṭhalo tuah dah, nunnak khamh maw, thah dah, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw dai tein an um ziar ko. An thinlung kha a hah tuk caah Jesuh nih thinhun buin a hei zoh cuahmah hna i mipa cu, "Na kut kha samh tuah," tiah a ti. Cun a kut cu a hun samh i khattelei a kut bantuk tein a dam ṭhan. Cu tikah Farasi mi hna cu lengah an chuak colh i Jesuh an thah khawh nakhnga Herod minung hna he khua an khang. Cun Jesuh cu a zultu hna he khan rili leiah an kal. Cu tikah Galilee ram le Judea ram in mi tampi nih an zulh. Cun Jesuh nih thil lianngan a tuah ti thawng an theih tikah Jerusalem le Idumea peng le Jordan tiva ral le Tyre le Sidon pawngin mibu tampi nih Jesuh cu an panh. Minung an tam tuk hringhran caah Jesuh nih an kanaan sual lai ti kha a phan caah a zultu hna kha lawng fate pakhat a damhkhanter hna. Zeicahtiah mizaw tam tuk a damter hna caah mizaw hna nih Jesuh tongh an i zuam cio i fakpi in an i eng. Cun thlarau thur a ngeimi nih Jesuh cu an hmuh tikah a hmaiah cun an tlu i, "Nangmah cu Pathian Fapa na si," tiah fakpi in an au. Sihmanhsehlaw mizei a si kha midang an chimh hna nakhnga lo fakpi in ralrinnak a pek hna. Cun Jesuh cu tlang cungah a kai i a duhmi kha a kawh hna i annih cu Jesuh sinah an kal. Jesuh nih minung 12 kha amah sin i um dingah le thawngṭha chim dingin thlah dingah le zawtnak damter khawhnak huham ṭhawnnak ngeih dingah le khuachia hna ṭhawl kho dingin rian a khinh hna. An min cu Jesuh nih Peter tiah min dang a sakmi Simon, Jesuh nih Boanerges tiah min dang a sakmi hna Zebedi fapa Jeim le a nau John. Boanerges a sullam cu Khuari fapa hna tinak a si. Andrew le Philip le Bartholomew le Matthew le Thomas le Alphaeus fapa James le Thaddeus le Kanaan mi Simon le Jesuh rawitu Judas Iskariot hna hi an si. Cun inn chungah an lut. Mibupi nih an rak fuh ṭhan caah Jesuh le a zultu hna cu rawl hmanh an ei thiam lo. Cu thawng cu a chungkhar nih an theih tikah Jesuh a hrut cang tiah an ti i mibu lakin va chuah dingah a sinah cun an va kal. Jerusalem i a rami phungbia cawnpiaktu cheukhat hna nih cun a chungah Beelzebub aa hrolh, khuachia uktu thawngin pei khuachia a ṭhawl ko hna cu tiah an ti. Jesuh nih annih sinah a kawh hna i tahchunhnak he a chimh hna. Zeitindah Satan nih cun Satan cu a ṭhawl lai? Cun pennak pakhatkhat kha aa ṭhen i anmah le anmah an i doh ahcun cu pennak cu a dir kho lai lo. Cun innchungkhar pakhatkhat kha aa ṭhencheu i anmah le anmah an i doh ahcun cu innchungkhar cu a dir kho lai lo. Cu bantuk cun Satan zong amah le amah aa doh i aa ṭhencheu ahcun a dir kho lai lo i a dong ve ko lai. Pakhatkhat nih paṭhawngpa kha a ṭemta hmasa lo ahcun ahohmanh a inn chungah lut in a ngeihmi thil kha a la kho lai lo. A ṭem hnu lawngah a ngeihmi thil kha a inn chungin a lakpiak khawh lai. Biangaite in kaan chimh hna, sualnak an tuahmi vialte le thangchiatnak bia an chimmi vialte hna zong kha ngaihthiam dih an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thlarau Thiang thangchiat in bia a chimmi cu zeitikhmanh ah ngaihthiam khawh a si lai lo, zeicaahtiah amah cu zungzal sualphawt dingah aa tlak, tiah a ti hna. Jesuh cu thlarau thur aa hrolh tiah an ti caah hi bia cu a chimh hnanak a si. Cun Jesuh nu le a naule hna cu a sinah an ra i khualeng ah an dir. Annih nih inn chung i Jesuh kawh dingah mi an hei thlah. Mi tampi nih Jesuh cu an kulh i an ṭhu. Annih nih, "Zohhmanh, na nu le na naule hna kha innleng ah an um i an in kawl," tiah an ti. Sihmanhsehlaw anih nih, "Ahodah ka nu le ka naule cu an si?" tiah a leh hna. A pawngah a ṭhumi hna kha a zoh hna i, Zohhmanh u, hi hna hi ka nu le ka naule cu an si. Zeicahtiah Pathian duhnak a tuahmi paoh cu ka nau le ka far le ka nu cu an si, tiah a ti hna. Dal linak. Cun anih nih rili kam ah khan a cawnpiak ṭhan hna. Cun minung tam tuk an i pumh caah anih cu rili cung i lawng chungah a lut i a ṭhu. Mi zapi cu rili kam ah an um i rili lei kha an hoih. Cun anih nih tahchunhnak in thil tampi kha a cawnpiak hna. Cuti a cawnpiaknak hna ah cun a thawh hna i, Ngai tuah u, zohhmanh, thlaici vorhtu pa cu thlaici vorh ah a kal. Cuticun thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamkam ah an tla, cun va cu an rung zuang i an cuk hna. Cun a cheu cu lunglak vawlei tlawmnak hmun ah an tla. Vawlei a thuh lo caah chikkhat te ah an kheu colh. Sihmanhsehlaw ni a hung lin i thlaikheu cu a emh hna tikah hram thukpi an tlak khawh lo caah an car dih. Cun a cheu cu hling lakah an tla. Cun hling cu an hung ṭhang i thlaikheu cu an reh hna caah theifang zeihmanh a vui kho lo. Sihmanhsehlaw a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla, an hung kheu i an hun ṭhang. Cun theifang tampi an voi. A cheu cu a let 30, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 100 tiangin, tiah a ti hna. Cun annih cu, Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh, tiah a ti hna. Cun annih cu amah lawng a um tikah a pawng i a ummi hna le a zultu 12 hna nih tahchunhnak sullam kha an hal. Cun anih nih a thawh hna i, Nannih cu Pathian Pennak biathli hngalh khawhnak kha pek nan si cang. Sihmanhsehlaw a lengmi hna ca tu ah cun hi thil vialte hna hi tahchunhnak in a dong ko. A hmuh cu an hmuh ko nain an hngalh nakhnga lo, a theih cu an theih ko nain an hngalhfian nakhnga lo, cun an i mer i an sualnak ngaihthiam an si sual nakhnga lo tahchunhnak in ka chimh hna, tiah a ti hna. Cun anih nih annih cu a thawh hna i, Hi tahchunhnak hi nan hngal kho lo maw? Hi hmanh nan hngalh khawh lo ahcun zeitindah tahchunhnak dang vialte nan hngalh khawh kun lai? Thlaici vorhtu nih bia kha a vorh. Bia a vorhnak mi cheukhat cu lamkam i a tlami thlaici bantuk an si. Annih nih an theih tikah chikkhatte ah Satan a ra i a thinlung chungah thlaici vorhtu pa nih a vorhmi bia kha a lakpiak hna. Cu bantuk cun hi hna hi lunglak ah vorhmi thlaici bantuk an si. Annih nih bia an theih tikah chikkhatte ah lunglawmhnak he an cohlan. Cun anmah tein hram zeihmanh an ngeih lo caah caan tlawmpal te lawng a nguh hna. Bia ruangah harnak, hremnak a chuah tikah chikkhatte ah an tlu colh. Cun hling lak i vorhmi hna cu bia cu an theih ko nain hi vawlei kongah an lungre a thei i hlen hmangmi rumnak le thil dangdang duhnak nih a luhhnawh hna tikah bia cu a reh i theipar zeihmanh a ngei kho lo. Cun micheu cu vawlei ṭhatnak i vorhmi thlaici bantuk an si, zeicahtiah annih nih bia kha an theih i an cohlan tikah theifang tampi an voi. Micheu nih cun a let 30, a let 60, cun a let 100 tiangin a voi, tiah a ti hna. Cun anih nih a thawh hna i, Mei in van tikah a vannak cungah chia loin sei nan khuh i ihkhun tangah nan chia bal maw? Mei vannak cungah nan chiah tawn a si lo mei? Zeicahtiah thuhmi thil vialte hna cu a hun dih hna lai i a thli in tuahmi thil vialte kha ceunak ah a chuahpi dih hna lai. Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh, tiah a ti hna. Cun anih nih a thawh hna i, Nan theihmi vialte hi ralring tein ruat tuah hna u. Nan hmanmi tahnak in an in tah ve hna lai. Cu bia a theimi vialte cu tam chinchin in a pek hna lai. Zeicah tiah a ngeimi paoh cu tam chinchin in pek a si lai, sihmanhsehlaw a ngei lomi cu a ngeihchunte hmanh kha lakpiak a si lai, tiah a ti hna. Anih nih Pathian Pennak cu hi bantuk hi a si: Mipa pakhat nih a lo ah thlaici a vorh. Chun le zan in a ih zongah siseh, a thawh zongah siseh, thlaici cu a kheu i a ṭhang ko. Sihmanhsehlaw zeitindah cuticun a si ti kha a hngal lo, zeicahtiah vawlei nih a ṭhenter i theifang a vuiter. A hmasa bik ah a hnah a corh, cun a hung vui i a hung za. Sihmanhsehlaw a theifang a hun hmin tikah rawlṭuan caan a hung phanh cang caah rawlṭuantu nih fa in a hleh dih colh hna, tiah a ti hna. Cu tikah anih nih Pathian Pennak hi zei he dah kan tahchunh lai? Zei bantuk tahchunhnak he dah kan tahchunh in kan in chimh hna hnga? Pathian Pennak cu vawlei ah vorhmi anṭam ci he aa lo. Cu ci cu vawlei cung i ci vialte lakah a hme bikmi a si. Sihmanhsehlaw anṭam ci cu vorh a si tikah a hung ṭhang i an hringso vialte lakah a ngan bik ah a hung cang. Cun ṭeng nganpipi kha a hung corh caah Van i va hna nih a thladem toiah cun an ra i bu an i ser khawh tiah a ti hna. Hi bantukin tahchunhnak tampi he Jesuh nih bia kha an theih khawh tawk tein a chimh hna. Sihmanhsehlaw tahchunhnak hmang loin zeihmanh a chimh hna lo. Asinain a zultu he lawng an um tikah thil vialte kha a sullam fiang tein a chimh hna. Cun cu ni zanlei a hun phak tikah annih cu a thawh hna i, Rili khattelei ral ah va kal hna u sih, tiah a ti hna. Mibupi kha an kalter dih hna hnuah a zultu nih Jesuh cu a rak ṭhut cianak lawng khan an kalpi. Cuka ah cun a dang lawng fatete zong kha a sinah an um ve. Cun thlichia fakpi in a hrang i tilet nih cun lawng cu fakpi in a den caah an lawng cu ti a khat cuahmah. Sihmanhsehlaw annih cu lawng a hnulei ah khan chantling aa tlinh i aa hngilh ko. A zultu nih cun an va hloh i, Cawnpiaktu, kan thi dih cang lai hih! Na zei a poi lo maw? tiah an ti. Cun Jesuh cu a tho i thli cu a sik, rili kha a thawh i, Dai, dai tein um tuah, tiah a ti. Cuticun thli cu a dai i rili cu a dai ṭhipṭhiap. Sihmanhsehlaw anih nih a zultu hna cu, Zeiruang ah dah nan ṭih? Zeitindah nan zumh khawh lo ning hi a si? tiah a ti hna. Cu tikah a zultu hna nih an ṭih tuk i pakhat le pakhat kha, Hi pa hi mi zeidah a si hnga? Thli le rili hmanh nih a bia an ngaih, tiah an ti. Dal nganak. Cun rili ral Gadara timi hna ram cu an hei panh. Jesuh cu lawng chungin a chuah cangka in thlarau thur nih a tuahmi pa pakhat cu thlan hmun in amah ton dingah a ra. Hi pa cu thlan hmun ah khua a sami a si. Ahohmanh nih an tlai kho lo i cikcin hmanh in an tlai kho lo. Voi tampi ke hrennak cikcin le cikcin a dang in an khih tawn. Sihmanhsehlaw a ke hrennak cikcin le cikcin a dang vialte kha a chah dih hna. Mi zeihmanh nih an hrem kho lo. Cun chunzan hlan in tlang cung le thlanhmul ah a au i amah le amah kha lunghar in aa at lengmang. Sihmanhsehlaw Jesuh cu lamhlapi in a hei hmuh tikah a va tli i amah cu a biak. Aw thangpi in a au i, Jesuh, Cungnung Bik Pathian Fapa, nangmah he cun zeidah kan tuahṭi awk a um? Ka hrem in hin sawh hlah tiah Pathian min in kan nawl, tiah a ti. Zeicahtiah anih nih thlarau thur mipa chung khan chuak tiah a rak ti caah a si. Cun anih nih, Ahodah na min a si? tiah a hal i, Ka min cu Legion ka si, zeicahtiah kannih cu kan tampi, tiah a leh. Cucaah cu ram chungin dawi an si nakhnga lo Jesuh cu atu le atu a nawl. Cu lio caan te ah cun vokrual bu nganpi pakhat kha an umnak tlang pawngah khan an tlong len ko. Cun khuachia nih an dihlak in Jesuh cu an chung i kan luh khawh nakhnga vok chungah kan thlah tiah an nawl. Jesuh nih cun vok chung i luhnak nawl kha a pek colh hna. Mipa an chuahtak cangka in thlarau thur vialte hna cu vok chungah an lut. Vok rawl cu 2000 hrawng an si. An eng lulmal i cheng in rili chungah an zuang i an pil dih. Cutikah vok cawngtu hna cu an zaam i khuapi chungah le lo lakah cu thawng cu an va thanh hna. Cu thil a cangmi va zoh awkah an va kal. Jesuh sin i an va phak tikah khuachia nih a rak tuah i Legion a rak ngeimi pa, a ṭhut ko le thilpuan aa hruk i lungfim tein a rak um kha an va hmuh. An va hmuh tikah an thin a phang ngaingai. Cu thil a hmumi vialte hna nih khuachia nih a tuahmi pa cungah a cangmi le vakrawl cungah a tlungmi thil hna kha mizapi cu an chimh hna. Cucaah Jesuh cu annih nih, "Kan ram hin chuak ko," tiah an nawl. Jesuh cu lawng chung i a luh tikah khuachia nih a tuahmi pa nih cun, "Na sinah ka um ve ko lai," tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a sianh lo. "Na inn tu ah va ṭin law, Bawipa nih zeitluk thil lianngan dah an tuahpiak le na cungah zaangfahnak a ngeih kha na hawile va chim hna," tiah a ti. Cucaah mipa cu a kal i Decapolis ram ah Jesuh nih thil lianngan a tuahpiakmi vialte kha thawng a thanh i mi vialte an khuaruahhar dih. Cun Jesuh cu rili khattelei ral ah lawng in a va kir ṭhan tikah mi tampi nih an rak but. Cun anih cu rili kam ah a um. Cun zohhmanh, sinakok uktu pakhat a min Jairus a simi kha a ra i Jesuh a hmuh tikah a kehram ah a bawk i fakpi in a nawl. Ka fanute cu a zaw i a thi dengmang. A dam i a nun nakhnga a cungah na kut rak chuang tuah, tiah a ti. Cun Jesuh cu amah he cun an kal. Mi tampi nih an zulh caah hmunkip in an en. Cu lioah cun kum 12 chung a thi a chuakmi nu zong a rak um ve. Sibawi tampi sinah a rak i cawng cang i a ngeihmi dihlak a hman dih. Sihmanhsehlaw ṭhatlei panh hrimhrim loin a zualtu a zual chinchin. Jesuh thawngpang kha a theih ve tikah zapi lakah cun Jesuh hnulei in a ra i a angki fual kha a tongh. Zeicahtiah a puante hmanh ka tongh ahcun ka dam ko lai, tiah a ti. Cun chikkhatte ah a thi chuah cu a pit. A zual tukmi a zawtnak in a dam kha a takpum hrimhrim in a hngalh. Jesuh nih a chungin ṭhawnnak a chuah kha chikkhatte ah a hngalh i mibupi lei ah aa mer i, "Ahodah ka puan a tawng?" tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih cun, "Mibupi nih an in en hi na hmuh ko ṭung, zeitindah ahodah a ka tawng na ti?" tiah an ti. Cun cu thil a tuahtu hna Cun cu thil a tuahtu nu kha zoh awkah aa mer i a pawngkam kha a zoh. Sihmanhsehlaw minu nih cun a cungah a cangmi vialte a hngalh caah ther le phang lengmang in a ra i a kehram ah a bawk i a sining vialte kha hmaan tein a chimh dih. Cun anih nih minu cu, "Ka fanu, na zumhnak nih aan damter cang. Hnangam tein va kal law na zawtnak cun va dam cang," tiah a ti. Cu bia a chim cuahmah lioah cun sinakok uktu pa inn khan zualko an ra i, "Na fanu cu a thi cang. Zei ruang ah dah cawnpiaktu hi hna na hnawh ṭheo rih?" tiah an ti. Sihmanhsehlaw an bia a theih cangka in Jesuh nih sinakok uktu pa cu, "Na thinphang hlah, a zumh bal zum ko," tiah a ti. Cun Peter, James le James naupa John dah ti lo cu midang ahohmanh i zulhter a sianh hna lo. Sinakok uktu inn chungah a va lut i an i tuai ur le fak piin an ṭah le an ai len ko kha a hmuh hna. Inn chungah a hung lut i, "Zeiruangahdah tuai ur in nan um i nan ṭah len ko? Ngakchia cu a thi lo, aa hngilh," tiah a ti. Cun annih nih an nihsawh. Sihmanhsehlaw leng ah a chuahter dih hna hnuah ngakchia nute a nu le a pa kha a kawh hna i a sin i a rak ummi hna he ngakchianu an suannak ah cun an lut. Ngakchia kut kha a lak i anih cu Talitha kumi tiah a ti. A sullam cu ngakchianute tho tuah kan ti tinak a si. Cun hmakhatte ah ngakchianute cu a tho i aa chawk. Amah cu kum 12 minung a si. Cu khuaruahhar ṭhawnnak nih an khuaruah a harter tuk hna. Sihmanhsehlaw anih nih hi thil hi mi zeihmanh hngalhter hna hlah u tiah fakpi in bia a cah hna. Cun ngakchianu kha rawl pe tuah u tiah a ti hna. Dal ruknak. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i an khuaram ah a kal. A zultu hna nih cun an zulh. Cun Sabbath ni a hung phak tikah sinakok ah Jesuh nih a cawnpiak hna. A cawnpiaknak a theimi vialte hna cu an khuaruah a har hringhran i, Khuazei in dah hi thil vialte hi hi pa nih hin a va lak hnga? Mi zei nih dah hi bantuk fimnak hi an pek i a ngeih hnga? Zeitindah hi bantuk thil lianhngan hna hi a kut in a tuah hna hnga? Hi pa hi zungthiam pa, Mary fapa, Jeim, Joses, Judas le Simon hna i an u kha a si lo maw? Cun kan sinah a um komi hna hi a farle an si lo maw? tiah an ti. Cucaah amah cu an zum duh lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu, Profet cu a rammi hna le a rualchan hna le a chungkhar hna dah ti lo nih cun an upat ko, tiah a ti hna. Cuka hmun cun cuka hmun ah cun mizaw tlawmpal cungah a kut a chuan i a damter hna dah ti lo cu thil lianngan zeihmanh a tuah kho lo. Annih nih an zumh lo caah a khuaruah a har ngaingai. Cun cawnpiak dingah khua khat hnu khua khat a tlawng. Zultu 12 kha a kawh hna i pahnih pahnih in a thlah hna. Cun thlarau thur cung i ṭhawnnak kha a pek hna. Cun an khualtlawnnak ah ṭhengṭhunh dah ti lo cu zal siseh, changreu siseh, an taisawm bawm ah tangka siseh, zeihmanh i ken lo dingin, sihmanhsehlaw kedenh i denh ding le angki kethuan i ken dingin nawl a pek hna. Cun annih cu a thawh ṭhan hna i, Khuazei nan phaknak paoh ah nan luhnak inn ah cu khua nan chuahtak hlan paoh cu va caam u. Cun tlun inn aan onh lomi hna le nan bia ah a ngai lomi hna khua in nan chuah tikah anmah nan ralchanhnak hna tehte caah nan ke leidip kha va khawng ta u. Biangai tein kaan chimh hna. Biaceih ni ah cun cu khua nih a in dingmi nakin Sodom le Gomorrah ram nih an in dingmi cu in awkah a ṭha deuh lai, tiah a ti hna. Cun a zultu hna cu an kal i an i ngaihchih nakhnga thawngṭha kha an chimh hna. Khuachia kha an ṭhawl hna i mizaw kha chiti an thuh hna i an damter hna. Jesuh min kha mi vialte nih an theih tikah Herod siangpahrang zong nih a kong kha a theih ve. Baptisma petu John kha mithi hna sinin a thawh caah pei a ṭhawnnak in thil lianngan a tuah ko hna hi, tiah a ti. Micheu nih cun Elijah a si an ti. Cun micheu nih cun profet asiloah hlan profet pakhatkhat bantuk a si an ti. Sihmanhsehlaw Herod nih cu kong cu a theih tikah, "Hi pa hi a lu ka rak tanmi John kha a si ko. Mithi hna sinin pei a thawh ṭhan ko hi," tiah a ti. Zeicahtiah Herod hrimhrim nih mi a thlah hna i a naupa Philip nupi Herodias ruangah John kha an tlaih i thong ah an thlak. zeicahtiah a naupa Philip nupi Herodias kha a ṭhit. Zeicahtiah John nih Herod cu na naupa nupi na chuh hi phung nih a awnh lo tiah a ti. Cucaah Herodias nih John cu a ral i thah a duh, sihmanhsehlaw a that kho lo. Herod nih John cu miding le mithiang a si kha a hngalh caah a ṭih ngaingai i ṭha tein a runven. A bia a theih tikah thil tampi a tuah i lunglawm tein a bia cu a ngaih. Cun Herodias caah ni remcang a hun phan. Herod nih a chuah ni ah a rianṭuan hawi upa hna le ralbawi hna le Galilee peng i upa vialte hna kha a kawh hna i rawl danghnak a tuahpiak hna. Cun Herodias fanu cu an hmaiah a rung chuak i a lampiak hna. Herod le a hawile hna cu an lung a ton ngaingai hna. Siangpahrang nih ngakchianu cu na duhmi paoh ka hal law kan pek lai, tiah a ti. Cun ngakchianu te cu Herod nih chiatserh tein bia a kamh. Na ka halmi paoh cu kan pek hrimhrim lai, ka pennak hnarcheu tiang zongin, tiah a ti. Cun ngakchianu te cu lengah a va chuak i a nu kha, zeidah ka hal lai, tiah a hal. Cun a nu nih cun baptisma petu John lu na hal lai, tiah a ti. Cun ngakchianu te cu khualrang tein siangpahrang umnak inn chungah a va lut i baptisma petu John lu kha kheng in atu hrimhrim ah ka pe law ka duh tiah a va hal. Cun siangpahrang cu aa ngaihchih tuk hringhran, sihmanhsehlaw chiatserh in bia a rak kamh cang ruangah le a sinah a ṭhumi hna ruangah ngakchianute cu a al duh lo. Cun siangpahrang nih khan mi thattu kha khualrang tein a thlah i John lu na rak put lai tiah nawl a pek. Cun John lu cu thonginn ah a va tan. Cun a lu cu kheng in a rak put i ngakchianute cu a pek. Cun ngakchianu nih a nu kha a va pek. John zultu hna nih cu thawngpang an theih tikah an ra i a ruak cu an lak i thlan ah an vui. Cun apostle hna cu hmunkhat tein Jesuh sinah an i pum. An tuahmi thil vialte, an cawnpiakmi vialte hna kha Jesuh cu an chimh. Cun annih cu a thawh hna i, Ramlak ah nanmah tein ra tuah u law chikkhat tein i din tuah u sih, tiah a ti hna. Zeicahtiah milutchuak an tam tuk caah rawl einak caan hmanh kha an ngei lo. Cucaah lawng in ramlak ah anmah tein an kal. Sihmanhsehlaw an kal lio kha mi tampi nih an hmuh hna. Cun mi tampi nih ahodah a si kha an hngalh caah an khua cio khan an ra tli i an hlan ah an ra phan i Jesuh umnak ah cun hmunkhat te ah an i pum. Cun Jesuh cu lawng chungin a chuak i mibu nganpi kha a hmuh hna tikah a zaang an fak tuk. Zeicahtiah annih cu khaltu a ngei lomi tuu bantuk an si. Cucaah Jesuh nih annih cu thil tampi cawnpiak hram a thawk hna. Khua a hung hnut cuahmah tikah a zultu hna cu a sinah an va kal i, Hi hmun hi ramlak a si i khua zong a hnu fawn cang. Pawngkam lo le khua hna ah va kal in anmah tein ei awk an i cawk nakhnga mibu hi thlah cang hna, zeicahtiah ei awk zeihmanh an ngei lo, tiah an ti. Sihmanhsehlaw annih cu nanmah nih ei awk pe hna u, tiah a leh hna. Cu tikah annih nih, Kan kal lai i maw denari phaisa 200 man in chang kan cawk lai i ei awkah kan pek hna lai, tiah an ti. Sihmanhsehlaw annih cu chang par zeizat dah nan ngeih? Va kal u law va zoh tuah u, tiah a ti hna. Cun an va zoh i annih nih char panga le nga fanghnih tiah an ti. Cun a zultu hna kha ramhring cungah mibu kha a bubu in ṭhutter hna u tiah nawl a pek hna. Cucaah mibu cu 100 bu, 50 bu tiin a bubu in an ṭhu. Cun changpar nga le nga fanghnih cu a lak i van lei zoh in thluachuah a pek i chang cu a cheu hna. Cun mibu kha hunh awkah a zultu kha a pek hna. Cun nga fanghnih zong cu a dihlak caah a cheuh hna. A cheu hna. Cuticun an dihlak in an ei i an khim dih. Cun a zultu hna nih changcheu le nga ṭilṭawt sei 12 khat an char. Cun chang a eimi hna cu patling 5000 an si. Cucangka in Jesuh nih a zultu hna cu lawng chungah a luhter colh hna i mizapi a kalter hna lioah rili khattelei ral i a ummi Bethsaida khua ah rak kal chung u tiah a ti hna. Mibu a kalter dih hna hnuah Jesuh cu thlacam dingin tlang cungah a kai. Cun khua a muih tikah lawng cu rili laifang ah a um i Jesuh tu cu amah te lawng tlang cungah a um ko. Cun anmah ralchan in thli kha a hran caah a zultu hna har tuk in lawng an zah kha Jesuh nih a hei hmuh hna. Cun a vawilinak zan hngah caan hrawngah rili cungin an sinah a va kal i an pawngin a lenhtak hnik hna. Cun annih nih Jesuh rili cung i a kal kha an hmuh tikah mithla ah an ruah i thangpi in an ai, zeicahtiah an dihlak in an hmuh i an thin a phang. Sihmanhsehlaw a hei chawnh colh hna i, Nan tha nuam ko u, keimah ka si, ṭih hlah u, tiah a ti hna. Cun lawng chungah cun an sinah a vung lut i thli cu a dai. A zultu hna cu chim khawh lo tiangin an khuaruah a har tuk hringhran. Zeicahtiah an lung a hah tuk caah chang kong kha an hngal kho lo, cucaah an khuaruah a har. Rili cu an tan dih tikah Gennesaret ram kha an phan i an lawng cu tikam ah khan an hren. Cun lawng chungin an hun chuah tikah mizapi nih Jesuh a si kha an hngalh colh. Cucaah cuka ram chung hmunkip ah khulrang in an kal i a zawmi kha an ihphah in Jesuh a um tiah an theihnak hmun ah an ratpi hna. Cun amah a luhnak kip khuate, khuapi le lo ah siseh, a zawmi hna kha chawdawrnak hmun ah an rak chuahpi hna i na puanki tal kan tawnghter ko tiah an nawl i amah a tawngmi paoh cu a damter hna. Dal sarihnak. Cu tikah Jerusalem in a rami Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu cheukhat hna cu Jesuh sinah hmunkhat tein an i pum. Cun a zultu cheukhat hna cu an kut thur he rawl an ei kha an hmuh hna. Cucu an kut kha an i ṭawl lo tinak a si. Cucaah Farasi mi hna nih sual an phawt hna. Zeicahtiah Farasi mi hna le Jew mi vialte hna nih upa hna i hlan phung kha ṭha tein an i tlaih. An kut an i ṭawl lo ahcun rawl an ei lo. Cun chawdawrnak hmun in an ṭin tikah thiang tein an i kholh ṭawl ta lo ahcun rawl an ei lo. Cu lengah zulh dingin an ngeihmi phunglam dang tampi an um rih. Cu hna cu hrai hna, ti-um hna, dar um hna le cabuai hna thiang tein ṭawl te hna hi an si. Cu tikah Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih anih cu, "Zeiruangah dah na zultu hna hi upa phung ning loin kut ṭawl lopi in rawl an ei?" tiah bia an hal. Jesuh nih a leh hna i, Nannih mizathiam hna, Isaiah nih nan kong a rak phuan i a ṭial tikah a hmaan hringhran. Hi mi hna nih hin an hmurka cun an ka upat, sihmanhsehlaw an thinlung tu cun an ka hlat. Cun an ka biak hi pakpalawng a si ko, zeicahtiah an i cawnpiakmi cu minung nawlbia lawngte an si, tiah a ti. Zeicaahtiah Pathian nawlbia kha nan chiahtak riangmang i minung phunglam a simi hrai le um thiang tein ṭawl te hna cu ṭawl te hna le cu bantuk thil dang tampi hna tu kha nan zulh, tiah a ti hna. Anih nih nan hlan phung nan zulh khawh nakhnga Pathian nawlbia tu cu nan hlawt. Cuti nan tuahmi cu a ṭha tiah nan ruah. Zeicahtiah Moses nih pei na nu le na pa kha upat hna, cun ahohmanh a nu siseh a pa siseh chiat a serhmi cu thah siseh tiah a ti kha. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi pakhatkhat nih a nu asiloah a pa kha kan sinin na hmuh dingmi bawmhnak kha korban, cucu Pathian chaw tinak a si, a si ai a ti ahcun cu pa cu a nu asiloah a pa cungah ṭuanvo zeihmanh a ngei ti lo tiah nan ti. Cucaah nan i chanh chinmi nan hlan phung ruangah Pathian bia kha zeihmanh lo ah nan canter. Cu bantukin nan tuahmi thil dang tampi zong an um rih tiah a ti hna. Jesuh nih mibu kha an dihlak in a sinah a kawh hna tikah annih cu mikip nih thei u law fiang tuah u. Lenglei in chunglei ah a lutmi zei thil hmanh nih mi cu a thurter bal lo. Sihmanhsehlaw chunglei in a chuakmi thil tu nih mi cu a thurter. Theihnak hna a ngeimi nih thei ko hna seh, tiah a ti hna. Cun mizapi kha a kaltak hna i innchung a luh tikah a zultu hna nih tahchunhnak kong kha an hal. Cucaah annih cu, Nanmah zong nih maw nan fian khawh ve hlei lo? Lenglei in chunglei ah a lutmi thil nih mi a thurter kho lo ti hi maw nan hngalh khawh lo? Zeicaah tiah rawl cu a thinlung chungah a luh ṭung lo, paw chung tu ah pei a luh ko cu, cun paw chungin zun inn ah a chuak ṭhan dih ko. Cucaah zei rawl paoh hi an thiang ko lo maw? tiah a ti. Cun anih nih minung chungin a chuakmi tu nih mi kha a thurter, zeicahtiah minung thinlung chungin ruahnak ṭhalo, ṭangdang pomnak, nupa sualnak, lainawnnak, firnak, hnahchuahnak, ṭhatlonak, hlenthawinak, horduhcuainak, mihngarnak, thangchiatnak, phorhlawtnak le ningcang loin khuasaknak hna hi an chuak. Hi thil ṭhalo vialte hna hi chunglei in a chuakmi an si i mi a thurter, tiah a ti hna. Cuka hmun cun aa thawh i Tyre le Sidon ram ah a kal. Cun inn pakhat ah a lut i ahohmanh nih ka um ti hi hngal hna hlah seh tiah a ti. Sihmanhsehlaw aa thup kho lo. Zeicahtiah minu pakhat a fanu thlarau thur nih a tuahmi nih khan Jesuh thawngpang kha a theih tikah a ra i a kehram ah a bawk. Cu nu cu Grik mi Syrophoenicia ram ah a chuakmi a si. Minu nih cun a fanu chungin khuachia kha a ṭhawlpiak nakhnga Jesuh cu a nawl lengmang. Sihmanhsehlaw Jesuh nih minu cu, "Ngakchia nih khim tein ei hmasa ko hna seh, zeicahtiah ngakchia rawl kha lak in uico fatete sinah va hlonh cu a ṭha lo," tiah a ti. Cun minu nih cun anih cu, "A si, Bawipa, asinain cabuai tang i a ummi uico fatete nih cun ngakchia rawl ṭiltlawt cu an ei ve tawn ko," tiah a leh. Cun Jesuh nih minu cu, Cu bantukin na ka leh caah na inn ah va ṭin ko, na fanu chungin khuachia cu a chuak cang, tiah a ti. Cun minu cu a inn a phak tikah khuachia cu a fanu chungin a rak chuak cang i a fanu cu ihkhun cung i a ih ko kha a hmuh. Cun Jesuh cu Tyre le Sidon ram khan aa thawh i a kal ṭhan. Dekapolis ram kha a hei tan pah i Galilee rili a va phan. Cun mipa pakhat a hna a chet i a holh a hakmi kha Jesuh sinah an ratpi i, Na kut kha a cungah chuang ko, tiah an nawl. Cun mizapi lakin hmun dang ah a hei i kalpi i a kutdong in a hnakhaw kha a sawh hna. Cun cil a chak i a lei kha a tongh. Cun van lei zoh in fak piin a hrum i mipa cu, "Ephphatha," tiah a ti. A sullam cu "I hung tuah," tinak a si. Cun chikkhatte ah a hna cu a hung awng, a lei cu a long i fiang tein a holh kho. Cun Jesuh nih ahohmanh an chimh hna nakhnga lo nawl a pek hna. Sihmanhsehlaw fak deuh in a thlauh hna paoh ah fak deuh in cu kong cu an thanh chin. Cun a tuahmi thil nih an khuaruah a harter tuk hna i zeizong vialte kha ṭha tuk in a tuah. Hnachetmi hna kha khua a theihter hna i holh thiam lomi kha a holhter hna, tiah an ti. Dal riatnak. Cu lioah cun mibu cu an tam tuk i ei awk zeihmanh an ngei lo caah Jesuh nih a zultu kha a auh hna i annih cu, "Mibu hi ka zaang an fak tuk, zeicahtiah nithum chung ka sinah an um cang i ei awk zeihmanh an ngei lo. Cun rawl ei loin an inn cio ah ka thlah hna ahcun lam ah an buhri lai, zeicahtiah micheu cu lamhlapi in a rami an si," tiah a ti hna. Cu tikah a zultu nih annih cu, "Aho nih dah mi hi vialte za ding chang cu hi ramlak ah a lak khawh lai?" tiah an leh. Cun anih nih, "Changpar zeizat dah nan ngeih?" tiah a hal hna i annih nih, "Par sarih," tiah an leh. Cun mibu cu vawlei ah a ṭhutter hna. Cun changpar sarih kha a lak i lawmhnak bia a chim. A cheu hna i mibu hunh dingah a zultu kha a pek hna i a zultu nih mibu cu an hunh hna. Cun nga hme tete zong an ngei. Thluachuah a pek hnuah mizapi kha hunh ve dingin a chimh hna. An ei i an khim dih. Cun a ṭilṭawt a tangmi sei ngan sei sarih khat an char. Cun a eimi an dihlak ah minung 4,000 tluk an si. Cun annih cu a kalter hna. A zultu hna he lawng chungah an lut colh i Dalmanutha ram ah an kal. Cu tikah Farasi mi hna kha an ra chuak i amah hneksaknak ah van in hmelchunhnak kha a sinin hmuh an duh caah bia al hram an thawk. Sihmanhsehlaw a thlarau in a hrum i, "Zeiruang ah dah tuchan mi nih hmelchunhnak hi nan kawl hnga? Biangai tein kaan chimh hna, tuchan mi sinah hmelchunhnak zeihmanh pek an si lai lo," tiah a ti hna. Cun annih cu a kaltak hna i lawng chungah cun a lut ṭhan i rili khattelei ral ah a kal. Cun zultu hna nih changken kha an philh i lawng chungah changhlum hlumkhat te dah ti lo cu chang dang zeihmanh an ngei ti lo. Cu tikah anih nih Cu tikah annih cu, "Hihi philh hlah u, Farasi thilnu le Herod thilnu kha i ralring hna u," tiah ralrinnak a pek hna. Cun khua an ruat i, "Hihi chang zeihmanh kan ngeih lo caah a si," tiah an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an i ceihmi kha a hngalh i annih cu, "Zeicahdah chang kan ngeih lo caah a si tiah nan i ceih? Zeiruang ah dah nan theihfian khawh lo i nan hngalhfian lo, nan hngalh khawh lo? Atu tiang maw nan thinlung a hah ko rih? Mit nan ngei ko nain nan hmu lo maw? Hna nan ngei ko nain nan thei lo maw? Zeicahdah nan i cinken khawh lo? Changpar nga kha minung 5000 ca i ka rak cheu ah khan a ṭiltlawt sei zeizat dah nan char? tiah a ti hna. Cun annih nih sei 12 tiah an ti. Cun changpar sarih kha minung 4000 ca i ka rak cheu ah khan a ṭiltlawt sei zeizat dah nan char? tiah a ti hna. Cun annih nih sei sarih tiah an ti. Cu tikah anih nih, Zeitindah nannih nih nan hngalhfian khawh lo? tiah a ti hna. Cun Jesuh cu Bethsaida ah a kal i mitcaw pakhat kha a sinah an ratpi. Cun mitcaw pa cu kan tawnghpiak ko tiah Jesuh cu an nawl. Jesuh nih mitcaw pa cu a kut in hauleng ah a hruai. Cun a mit ah cil a chak i a cungah a kut a chuan i, "Zeital na hmu kho maw?" tiah a hal. Cun van a hun cau i, "Mi cu ka hmuh khawh ko hna, sihmanhsehlaw thingkung khi i chok hna sehlaw cu ko cu a lo," tiah a ti. Cun Jesuh nih khua hmu seh tiah a mit kha a tongh ṭhan i khua a hun hmu. Cun zeizong vialte kha fiang tein a hmuh hna. Cun Jesuh nih mipa cu a inn ah a ṭinter i khuachung zongah va lut hlah, khuami sin zongah ahohmanh hi kong hi va chim hna hlah, tiah a ti. Cun Jesuh cu a zultu hna cu Sisaria Filipi peng tlawn ah an i thawh. Cun lampi ah a zultu kha, "Mi nih aho a si an ka ti dah?" tiah a hal hna. Annih nih Baptisma petu John, micheu nih Elijah, cun midang nih profet pakhatkhat a si an in ti, tiah an leh. Annih cu a si ahcun nannih nih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a ti hna. Peter nih a leh i, "Nang cu Khrih na si," tiah a ti. Cu tikah anih nih a kong kha ahohmanh an chimh hna nakhnga lo ralrinnak fakpi in a pek hna. Cun annih cu Mi Fapa cu harnak tampi a in a herh ko. Cun upa hna le tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna nih an hlawt lai i thah a si lai. Cun nithum hnuah a tho ṭhan lai, tiah cawnpiak hram a thawk. Anih nih hi bia fiang tein a chim tikah Peter nih hmun dang deuh ah a hei kalpi i a sik. Sihmanhsehlaw aa mer i a zultu lei zoh in Peter cu, "Satan kalh, zeicahtiah Pathian ruahning si loin minung ruahning tu in na ruat," tiah a sik. Anih nih mizapi kha a zultu hna he a kawh hna i annih cu, "Ahohmanh zul a ka duhmi cu amah le amah kha i hlaw sehlaw a cross kha i lak in ka zul seh. Zeicahtiah ahohmanh a nunnak kha khamh a duhmi nih cun a nunnak kha a sung ko lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh a nunnak keimah ruangah le Thawngṭha ruangah a sungmi nih cun a nunnak kha a khamh ko lai. Cucaah mi pakhat nih vawlei hi a ningpi in hei co ko hmanh sehlaw, a nunnak kha a sungh ṭung ahcun zeidah a caah a ṭhahnem? Asiloah mi nih a nunnak cu zei he dah a thlen lai? Cucaah ahohmanh keimah le ka bia kha hi ṭang dang a pommi le a sualmi chan minung sinah a zahpimi paoh cu mi Fapa zong nih a Pa sunparnak in van mithiang hna he a rat tikah a zahpi ve te hna lai, tiah a ti hna. Dal kuanak. Cun annih cu biangaite in kaan chimh hna, hika i a dirmi hna lakah micheu cu Pathian Pennak kha a ṭhawnnak he pek a si kha an hmuh hlantiang thihnak a tep hrimhrim lo dingmi an um, tiah a ti. Cun niruk hnuah Jesuh nih Peter, James le John kha a sinah a auh hna i anmahte lawng tlang sang pakhat cungah a hruai hna. Cun an hmaiah cun a muihmai cu aa thleng. A thilpuan cu a hung ceu dih i horha bantukin a raang. Cu tluk rang cun vawleicung thil sutu ahohmanh nih an su kho lai lo. Cun Elijah le Moses cu an sinah an rung lang i Jesuh he bia an i ruah. Cu tikah Peter nih Jesuh cu a leh i, Rabbi, hika um hi kan caah a ṭha. Puan thlam pathum in sa hna u si law nangmah caah pakhat, Moses caah pakhat, John Elijah caah pakhat, tiah a ti. Cucu Peter nih a chim awk zeihmanh a hngalh lo caah a si. Zeicahtiah an thin a phang tuk. Cun minmei a hung zaam i a zelh dih hna. Minmei chungin aw thangpi pakhat nih, Hihi ka dawtmi ka fapa a si, a bia kha ngai u, tiah a ti. Khualrang tein an pawngkam an zoh tikah ahohmanh an hmu ti hna lo. Jesuh lawnglawng an sinah cun a um. Cun tlang cungin an rung ṭum pah ah Jesuh nih annih cu, Mi Fapa hi mithi hna sinin a thawh ṭhan hlantiang nan hmuhmi thil vialte hi ahohmanh nan chim hna lai lo, tiah nawl a pek hna. Annih nih cu thil kong cu aho sin hmanh ah an chim lo. Mithi hna sinin thawh ṭhan Mithi hna sinin thawhṭhan cu zeidah a sullam a si hnga tiah pakhat le pakhat kha an i hal. Cun annih nih Jesuh cu, Zeicah dah phungbia cawnpiaktu hna nih Elijah a rat hmasa awk a si an ti tiah bia an hal. Cu tikah annih cu Elijah cu zeizong vialte remh awkah a ra hmasa taktak ko lai. Cun Zeicah dah Cathiang nih mi Fapa cu temhinnak tampi a tuar lai i mi nih an hlawt cikcek lai tiah a ti hnga? Sihmanhsehlaw nannih cu kan chimh hna, Elijah cu a ra ko cang i Cathiang nih amah kong a chim cang bang khan tuah an duhmi paoh cu a cungah an rak tuah ko cang, tiah a ti hna. Cun a zultu hna sinah an va phak tikah bibu nganpi nih an butlulh ko hna kha an hmuh hna. Phungbia cawnpiaktu hna nih cun bia an al len ko hna. Mibupi nih Jesuh an hmuh cangka in an khuaruah a har tuk i an va tli i an va don. Cu tikah Jesuh nih phungbia cawnpiaktu hna cu, "Zei bia dah anmah he nan i el len ko?" tiah a hal hna. Mibu lakin mi pakhat nih anih cu a hun leh i, "Cawnpiaktu, thlarau holh kho lo nih a tuahmi ka fapa na sinah ka ratpi. Thlarau nih a tlunhnawh fate vawlei ah aa hlonh i a kaa ah a buanbara a tawh. A hacang a rial i a tom dih. Cucaah na zultu hna cu ka ṭhawlpiak u tiah ka chimh hna nain an ṭhawl kho lo," tiah a ti. Anih nih a hun leh i, Maw zumhnak ngei lomi hna, zei can dah kan umpi hna lai? Zei can dah kan in hna lai? Ngakchiapa cu ka sinah hin ratpi tuah u, tiah a ti hna. Cun a sinah an ratpi. Thlarau nih Jesuh kha a hmuh le cangka in ngakchiapa cu a hnuhdawh i vawlei ah a tlu. Aa hril aa let i a kaa in a buanbara zong a tawh dih. Jesuh nih a pa kha, "Zei can sau dah hitihin a umnak a si cang?" tiah a hal i a pa nih a ngakchiat tein cun voi tampi thlarau nih thah a zalh i mei chungah le ti chungah a paih tawn. Cucaah zeitel na tuah khawhmi a um ahcun kan zaangfah law kan bawm ko, tiah a ti. Jesuh nih na zumh khawh ahcun a zum khomi caah zeizong vialte a si ko ko, tiah a leh. Cu cangka cun ngakchia a pa cu a mitthli he thangpi in a au i, "Bawipa, ka zumh, ka zumh lonak kha ka bawm tuah," tiah a ti. Mizapi hmunkhat i an rak tlik kha Jesuh nih a hmuh hna tikah thlarau thur cu a hro. Thlarau hnachet le holh kho lo, "Kha pa chung khan chuak law lut ṭhan ti hlah tiah nawl kan pek," tiah a ti. Cu tikah thlarau cu a au i ngakchiapa cu a hnuhdawh hnuah a chuak. Ngakchiapa cu mithi bantukin a um caah mi tampi nih a thi ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ngakchiapa cu a kut in a vun thawh i a dirter i a hung dir. Cun Jesuh cu inn chung i a luh tikah a zultu hna nih, "Zei caah dah khuachia kha kan ṭhawl khawh lo?" tiah a thli tein an hal. Cucaah annih nih Cucaah anih nih, "Hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo," tiah a ti hna. Cuka hmun cun an chuak i Galilee ram tan in an kal. A zultu hna kha a cawnpiak lio hna a si caah mi zeihmanh nih an umnak hngal hna hlah seh ti a duh. Cun annih cu Mi Fapa cu mi kut cungah chanh a si cang lai i an thah lai. Cun thah a si hnu ni thumnak ah a tho ṭhan lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih a chimmi kha an thei fiang lo nain an hal ngam lo. Cun Jesuh cu Kapernaum kha a phan. Inn chung i a um lioah lampi ah khan zeidah nan i al len tiah a zultu kha a hal hna. Sihmanhsehlaw lampi ah khan ahodah mi ngan bik a si tiah an i al caah dai tein an um. Cun Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 kha a auh hna. A thawh hna i, Mi zeimaw nih mi hmasa si a duh ahcun mi vialte lakah hmanung le an rianṭuan piaktu a si awk a si, tiah a ti hna. Cu tikah anih nih ngakchia pakhat kha a lak i an laifang ah a dirter. Cun ngakchia cu a kut in a cawi i annih cu, "Ahohmanh hi ngakchia hna lak i pakhat kha ka min in a cohlangmi paoh cu keimah a ka cohlan kha a si. Cun ahohmanh keimah a ka cohlangmi cu keimah a ka cohlan kha si loin a ka thlahtu a cohlan kha a si," tiah a ti hna. Cu tikah John nih Jesuh cu, "Cawnpiaktu, na min in khuachia a ṭhawlmi pa pakhat kan hmuh, sihmanhsehlaw a kan zul lo. A kan zulh lo caah tuah ti hlah tiah kan thlauh," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Thlauh hlah u, zeicaah tiah ka min in thil lianngan a tuahmi nih cun keimah ralchanh in bia ṭhalo fawi tein a chim lai lo. Zeicah tiah a kan do lomi cu kanmah lei ṭang an si. Zeicahtiah nannih cu Khrih ta nan si ruangah ka min in mi zeimaw nih din awk ti hrai khat zong an in pek hna ahcun, biangai tein kan chimh hna, a ṭuan man laksawng a sung hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh keimah a ka zum i a ka zummi hi ngakchia tete lak i pakhatkhat kha a tlukter ahcun, rial lung kha a hngawng ah thlaih in rili thuhnak chung i va hlonh kha a caah a ṭha deuh. Na kut nih aan sualter ahcun tan ko. Kut pahnih he zungzal mit lomi Gehenna mei chung i kalnak cun kut pakhat he lawng nunnak chung luh kha a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung cu an thi ti lo i mei cu a mit ti lo. Cun na ke nih aan sualter ahcun tan ko. Ke kehnih he zungzal a mit lomi Gehenna mei chung i hlonhmi sinak nakcun ke pakhat he lawng nunnak chung i luh kha na caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung cu an thi ti lo i mei cu a mit ti lo. Cun na mit nih aan sualter ahcun hlonh ko. Mit pahnih he Gehenna mei chung i hlonhmi sinak cun mit pakhat he lawng Pathian Pennak chung i luh kha na caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung cu an thi ti lo, mei cu a mit ti lo. Zeicaahtiah cite cu raithawinak sa kip cungah phulh a si bantukin mi kip cungah mei chiah a si ve lai. Cite cu a ṭha, sihmanhsehlaw cite nih a alnak a ziam ahcun zeitindah nan alter ṭhan khawh ti lai? Nan chungah cite kha i ngei u law cun pakhat le pakhat kha rem tein um u, tiah a ti hna. Dal hranak. Cu tikah cu hmun cun aa thawh i Jordan tiva ral Judea ram kha a va phan. Cun mibu nih an fuh ṭhan i a tuah tawn bangin annih cu a cawnpiak ṭhan hna. Farasi mi hna cu a sinah an ra i hneksak duh ah anih cu, Pa nih a nupi a maak khi phungning a si maw? tiah bia an hal. Cun anih nih, Moses nih zeitindah nawl aan pek hna? tiah a leh hna. Cun annih nih, Pa nih maknak ca ṭial in nupi ṭhen khawhnak nawl kha Moses nih a awnh ko, tiah an ti. Cun Jesuh nih annih cu, Moses nih hi nawlbia hi nan ca i a ṭialnak cu nan lung a hah tuk caah a si. Sihmanhsehlaw ser hramthawk in Pathian nih nu le pa a rak ser hna. Hi ruangah hin pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi sinah aa fon lai. Cun pahnih cu pumkhat ah an cang lai. Cucaah annih cu pahnih an si ti lo, pumkhat an si cang. Cucaah Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh, tiah a leh hna. Inn chung i a um lioah a zultu hna zong nih cu bia kong cu Jesuh kha an hal ṭhan. Cucaah annih cu ahohmanh a nupi kha a maak i nu dang a ṭhimi paoh nih cun a nupi kha ṭangdang pom sualnak a tuah hnawh. Cun nu nih a va kha a kirtak i pa dang a vat ahcun ṭangdang pom sualnak kha a tuah, tiah a ti hna. Cu tikah ngakchia tete kha a tawngh hna nakhnga a sinah an ratpi hna. Asinain zultu hna nih a ratpitu hna kha an rak sik hna. Sihmanhsehlaw cucu Jesuh nih a hmuh tikah a lung aa nuam lo tuk i annih cu, "Ngakchia tete kha ka sinah ra ko hna seh, thlauh hna hlah u, zeicahtiah Pathian Pennak cu hi bantuk hna caah pei a si cu. Biangaite in kan chimh hna, ahohmanh hi ngakchiate bantukin Pathian Pennak a cohlang lomi paoh cu Pathian Pennak chungah zeitihmanh in an lut kho lai lo," tiah a ti hna. Cun annih cu a kut in a pom hna, an cungah a kut a chuan i thluachuah a pek hna. Cun Jesuh cu lam cung i aa chawh lioah mi pakhat a sinah a hung tli i a hmaiah a khuk aa bil i anih cu, "Cawnpiaktu ṭha, zungzal nunnak co awkah zeidah ka tuah lai?" tiah a hal. Cucaah Jesuh nih, "Zeicaah dah miṭha tiah na ka auh? Ahohmanh miṭha an um ṭung lo. Sihmanhsehlaw a ṭhami pakhat lawng a um i cucu Pathian kha a si. Nawlbia i a ummi ṭangdang pom hlah, lainawng hlah, fir hlah, a hmaan lomi tehte va si hlah, mi va hleng hlah, na nu le na pa upat hna, ti te hna kha na hngalh ko ṭung hna," tiah a ti. Cun anih nih, "Cawnpiaktu, cu vialte cu ka no lio tein ka zulh dih cang hna," tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih a zoh i a dawt tuk hringhran caah anih cu, "Thil pakhat na bau, va kal law na ngeihmi vialte kha va zuar hna, cun sifakmi kha va pe hna law van ah chawkhawn na ngei lai. Cun ra, cross kha i lak law ka zul," tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu bia cu anih nih a theih tikah ngaihchia tein a kal, zeicahtiah thil tam tuk a ngeimi a si. Cu tikah Jesuh nih a pawngkam kha a zoh i a zultu hna cu, "Mirum hna caah cun zeitluk in dah Pathian Pennak chung luh hi a har," tiah a ti hna. Cun a chimmi nih cun a zultu hna cu an khuaruah a harter ngaingai hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a leh ṭhan hna i, Ka fale hna, rumnak aa bochanmi hna caah cun zeitluk in dah Pathian Pennak chung luh cu a va har! Mirum Pathian Pennak chung i luhnak cun kalauk ṭhimka awng chung i luh hmanh kha a fawi deuh, tiah a ti hna. Cun an khuaruah a har i Cun an khuaruah a har tuk i, "Ahodah khamh a si kun lai?" tiah pakhat le pakhat an i ceih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a zoh hna i, "Hihi minung caah cun a si kho taktak lo, sihmanhsehlaw Pathian caah cun a si kho ko, zeicahtiah Pathian he cun zeizong vialte a si kho dih ko," tiah a ti hna. Cu tikah Peter nih anih cu, "Zohhmanh, zeizong vialte kaltak in kan in zulh," tiah a ti. Jesuh nih, "Biangaite in kan chimh hna, keimah le thawngṭha ruangah inn le lo siseh, ṭa le far si hna seh, nu le pa si hna seh, nupi le fale si hna seh, a kaltak i inn le lo, u le nau, nu le fa, a let zakhat tam in atu chan ah hremnak he a hmu ṭhan lai lo dingmi ahohmanh an um lo. Cun a ra laimi chan ah zungzal nunnak kha an hmuh lai. Sihmanhsehlaw mi hmasa tampi hna cu mi hmanung ah an cang lai i mi hmanung hna cu mi hmasa ah an cang te lai, tiah a ti. Cun Jerusalem lei i an hung kal lioah Jesuh cu an hmai khan a kal i an khuaruah a har ngai, an thin phan bu tein a hnu cun an hun zulh. Cu tikah zultu 12 hna cu hmun dangte ah a kalpi ṭhan hna i a cungah a tlung dingmi thil vialte kha chimh hram a thawk hna. Zohhmanh, Jerusalem ah kan hung kal lai i mi Fapa cu tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna sinah chanh a si lai. Cun thah awkah sual an phawt lai i Jentail mi hna sinah an chanh lai. Cun an dehcawh lai, an tuk lai, cil an chak lai i an thah lai. Cun ni thumnak ah a tho ṭhan lai, tiah a ti hna. Cun Zebedi fapa James le John cu Jesuh sinah an ra i, "Cawnpiaktu, kan in halmi paoh hi kan tuahpiak law kan duh," tiah an ti. Cun annih cu, "Zeidah in tuahpiak hna ning law nan duh?" tiah a ti hna. Annih nih cun, "Na sunparnak chungah pakhat na orhlei kam ah, pakhat na kehlei kam ah kan ṭhut khawh nakhnga nawl kan pe," tiah an ti. Sihmanhsehlaw annih cu Jesuh nih, "Nan halmi hi zei a si nan hngal lo. Ka dinmi hra hi nan ding kho lai maw? Ka inmi baptisma hi nan ing kho lai maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "Kan ti khawh ko lai," tiah an ti. Cun Jesuh nih, "Ka dinmi hrai hi nan din khawh ve taktak ko lai i ka inmi baptisma zong hi nan in khawh ve ko lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei kam ah le ka kehlei kam i ṭhutnak nawl petu ka si lo. Sihmanhsehlaw cucu timhpiakmi hna caah a si," tiah a ti hna. Cun pahra hna nih cu bia cu an theih tikah James le John cungah an lung a nuam lo ngaingai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a sinah a auh hna i, Jentail mi uktu hna tiah ruahmi hna nih cun an cungah an bawihnawh hna i an mingan hna nih an cungah nawl an ngeihhnawh hna kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih lakah cun cuticun a si awk a si lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nan lakah mingan si a duhmi cu nan rianṭuanpiaktu a si awk a si. Cun ahohmanh nan lakah mi hmasa bik si a duhmi cu mi vialte i sal a si awk a si. Zeicahtiah mi Fapa hmanh hi rianhmi si loin riantu si awk le mi tampi tlanhnak ca i a nunnak pek awkah a ra, tiah a ti hna. Jeriko cu an phan. Jesuh le a zultu hna cu mibupi he Jeriko cun an chuak i an chuah lioah khan mitcaw pakhat Timaeus fapa Bartimaeus kha lam pawngah a ṭhu i thil a rak hal len ko. Cun Nazareth khuami Jesuh a si kha a theih tikah, Jesuh, David Fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au. Mi tampi nih amah cu an sik i, Dai tein um tuah, tiah an ti. Sihmanhsehlaw, David Fapa, ka zaangfah tuah, tiah thang chinchin in a au. Cun Jesuh cu a dir i mitcawpa cu a auhter hna. Mitcawpa cu an auh i, Na tha nuam ko, tho, aan auh cuh, tiah an ti. A puan kha a hlonh, a tho i Jesuh sinah cun a kal. Jesuh nih mitcawpa cu, Zeidah ka tuahpiak seh ti na ka duh? tiah a hal. Mitcawpa nih cun, Rabboni, mit khua hmuh ka duh, tiah a ti. Cu tikah Jesuh nih anih cu, Va kal cang, na zumhnak nih aan damter cang, tiah a ti. Cun chikkhatte ah khua a hun hmu i lam ah cun Jesuh cu a zulh. Dal 11nak. Cun Jerusalem kha an hei naih i Olive Tlang pawng Bethphage le Bethany khua kha an phak tikah a zultu pahnih kha a thlah hna. Cun anih nih, Nan hmai khua ah khin va kal u, cun khua chung nan luh cangka tein ahohmanh nih cit bal rih lomi laa fano aa hren ko kha nan va hmuh lai. Phoih u law ratpi u. Cun pakhatkhat nih, Zeicahdah mah thil cu nan tuah? tiah an in hal hna ahcun, Bawipa nih a herh, tiah va ti u. Cun khualrang in hi hmun ah a rak thlah colh ko lai, tiah a ti hna. Cun zultu cu an kal i lamkam inn pakhat ṭumbut ah laa fano aa hren ko kha an va hmuh taktak i a hri kha an phoih. Cuka i a dirmi micheu nih cun, Zeicaahdah laa fano cu a hri nan phoih? tiah an ti hna. Cun Jesuh nih nawl a pek hna ning tein an chimh hna i kalpinak nawl an pek hna. Cun laa fano cu Jesuh sinah an hei hruai i an puan kha a keng ah an denh i Jesuh nih aa cit. Cun mi tampi nih an puan kha lam ah an phah hna. A dang nih a hnah a ummi thingṭe kha an sah hna i lam ah an phah hna. Cun hmaiah a kalmi le hnulei in a zulmi vialte hna cu, Hosanna! Bawipa min in a rami cu thangṭhat si ko seh. Bawipa min in a rami kan pa David pennak cu thangṭhat si ko seh. A sang bik hmun ah Hosanna tiah an au. Jesuh cu Jerusalem khua chungah a lut. Cun temple chungah a va lut i zeizong vialte kha a va zoh dih hna. Khua a hnut cang caah 12 hna he Bethany ah an kal. A thaizing Bethany khua an chuahtak ah khan Jesuh cu a rawl a ṭam ngaingai. Lamhla nawn in a hnah a ṭha ngaingaimi theipi kung kha a hei hmuh. A tlai zeltel a um hnga maw tiah a hei fuh. Theitlai caan a si lo caah Theipi kung hram a va phak tikah a tlai zeihmanh hmu loin a hnah lawng kha a va hmuh. Cu tikah Jesuh nih theipi kung cu, "A zungzal in ahohmanh nih na tlai in ei ti hna hlah seh," tiah a ti. Cun a zultu hna nih a chimmi cu an theih. Cun Jerusalem cu an va phan. Jesuh cu ṭempal chungah a lut i ṭempal chungah thil a cawmi le thil a zuarmi hna kha lengah a ṭhawl dih hna. Phaisa thlengtu hna cabuai le ṭhero zuartu hna ṭhutdan kha a lehpiak dih hna. Cun ahohmanh thil putnak he ṭempal kulh chungah luhnak nawl a pe hna lo. Cun annih cu a cawnpiak hna i, Cathiang chungah, "Ka inn cu miphun vialte caah thlacamnak inn tiah auh a si lai," tiah aa ṭial lo mei? Sihmanhsehlaw nannih nih mifir kua ah nan ser, tiah a ti hna. Phungbia cawnpiaktu hna le tlangbawi ngan hna nih cucu an theih tikah amah thahnak ding lam kha an kawl. Sihmanhsehlaw a cawnpiaknak nih mibu kha an khuaruah a harter tuk hna caah Jesuh cu an ṭih. Zanlei sang a hun phak tikah khuapi chung khan a chuak. A thaizing zingkate an kal pah ah theipi kung a hram in a rak car dih kha an hmuh. Cu tikah Peter cu a lung a hung pem i, "Rabbi, zohhmanh, chiat na serhmi theipi kung kha a car dih ko," tiah a ti. Cucaah Jesuh nih a leh hna i, "Pathian ah zumhnak ngei ko u. Zeicahtiah biangai tein kaan chimh hna, ahohmanh nih hi tlang hi i ṭhial law rili chungah vaa poih tiah a ti i a thinlung chungah awṭawmnak zeihmanh ngei loin a chim ning tein a cang lai tiah a zumh ahcun a chimmi vialte kha a caah a tling taktak ko lai. Cucaah hi ruangah hin nannih cu kaan chimh hna, thla nan cam tikah nan halmi thil vialte kha kan hmuh cang tiah zum u law cuticun nan hmuh ko lai. Cun thla thlacam in nan dir tikah mi cungah lungfahnak nan ngeimi an um ahcun an sualnak kha va ngaithiam hmasa hna u. Cuticun van i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi kha nan ngaihthiam hna lo ahcun van i a ummi nan Pa zong nih nan palhnak kha an ngaithiam ve hna lai lo, tiah a ti hna. Cun Jerusalem cu an phan ṭhan. Jesuh cu ṭempal chung i aa chawh len ko lioah tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna le upa hna kha a sinah an va kal. Cun annih nih, "Zei nawlngeihnak in dah hi thil hna hi na tuah hna? Hi thil na tuah dingah aho nih dah hi nawlngeihnak hi an pek?" tiah an hal. Sihmanhsehlaw Jesuh nih annih cu a leh hna i, "Kei zong nih bia pakhat in kaan hal ve hna lai, cun ka let u law, zei nawlngeihnak in dah hi thil hi ka tuah hna ti kha kaan chimh hna lai. John i baptisma kha van in a rami maw a si, minung sinin a rami dah a si ka let tuah u," tiah a ti hna. Cun annih lakah an i ceih i, "Van in kan ti ahcun, zeicahdah amah cu nan rak zumh kun lo, a kan ti lai. Sihmanhsehlaw minung sinin kan ti ah le mi zapi kan ṭih fawn hna. Zeicahtiah an dihlak in John cu profet a si tiah an zumh fawn ṭung," tiah an ti. Cun annih nih Jesuh cu, "Kan hngal lo," tiah an leh. Cun Jesuh nih, "Kei zong nih zei nawlngeihnak in dah hi thil ka tuah hna kha kaan chim ve hna lai lo," tiah a leh hna. Dal 12nak. Cu tikah Jesuh nih annih cu tahchunhnak in a chimh hna. Mipa pakhat nih mitsur dum a tuah i hau a kulh. Cun mitsur nennak caah khor a cawh i vennak parthlam a sak. Cun mitsur zohkhenhtu kha a hlanh hna i lamhlapi ah khual a tlawng. Mitsur lawh caan a cut tikah mitsur dum chungin a co dingmi mitsur va lawh awkah sal pakhat kha mitsur zohkhenhtu hna sinah a hei thlah. Sihmanhsehlaw an rak tlaih i an velh, cun kutro in an rak thlah. Sal dang kha an sinah a thlah ṭhan. Lung in an rak cheh i a lu an rak khuai i ningzak ngai in an rak tuah i an thlah. Cun sal dang kha a thlah ṭhan i an rak thah. A dang sal tampi zong kha a thlah hna i micheu cu an rak velh hna i micheu cu an rak thah hna. Cucaah thlah dingah mi pakhat lawng a tang cang i cucu a dawtmi a fapa kha a si. A hnu bik ah amah zong cu an sinah a hei thlah i, "Ka fapa cu an rak hmaizah ṭheo lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw mitsur zohkhenhtu hna nih, "Hihi rocotu pa cu a si. Ra u law that u si law cuticun a ro hi kanmah ta a cang lai," tiah anmah le anmah an i ceih. Cun an tlaih i an thah. A ruak kha mitsur dum lengah an hlonh. Cucaah mitsur dum ngeitu pa nih zeidah a tuah lai? A ra lai i mitsur zohkhenhtu hna kha a hloh dih hna lai. Cun mitsur dum cu a dang mitsur zohkhenhtu kha a pek hna lai. Cathiang nih innsatu hna nih an hlawtmi lung kha innkil lung lu ah a cang. Cucu Bawipa nih a tuahmi a si i kan mithmuh ah khuaruahhar a si, a timi kha nan rel bal lo maw? tiah a ti hna. Cun anmah ralchanh in tahchunhnak a chimhnawh hna kha an hngalh caah amah tlaih khawhnak lam kha an kawl. Sihmanhsehlaw mibupi kha an ṭih hna caah an kaltak. Cu tikah Farasi cheukhat hna le Herod mi hna cu amah kha a bia lila in foih awkah a sinah an thlah hna. A sin i an va phak tikah annih nih, "Cawnpiaktu, nang cu midik na si. Aho mithmai hmanh na zoh lo, zeicahtiah lenglei sinak in mi na zoh lo. Sihmanhsehlaw Pathian lam tu kha hmaan tein na cawnpiak hna ti kha kan hngalh. Sizar sin i ngunkhuai pek hi phungning a si maw, si lo? Kan pe lai maw, pe lo?" tiah an ti. Sihmanhsehlaw an zathiamnak kha a hngalh i annih cu, "Zei caah dah nan ka hneksak? Denari phaisa cu rak pu u law ka zoh tuah lai," tiah a ti hna. Phaisa cu an rak put i, "Aho mui le aho kong dah aa ṭial?" tiah an ti hna. Annih nih, "Sizar," tiah an ti. Cun Jesuh nih, "Sizar ta a simi cu Sizar pe u law, Pathian ta a simi cu Pathian pe ko u," tiah a ti hna i an khuaruah a harter tuk hna. Cu tikah thawhṭhannak a um lo a timi Sadusi hna kha a sinah an va kal i bia an hal. Cawnpiaktu, mi pakhatkhat i a upa kha a thi i a nupi kha tefa loin a taantak ahcun a naupa nih a upa nupi kha a ṭhit lai i a upa caah tefa a ngeihpiak awk a si, tiah Moses nih a rak kan ṭialpiak. Cucaah unau pasarih an rak um. Pakhatnak pa cu nupi a ṭhi i tefa ngei loin a thi. Cun pahnihnak pa nih a ṭhit nain tefa zeihmanh ngei loin a thihtak ve. Pathumnak pa zong cuticun a si ve. An unaurual pasarih te cun cu nu cu nupi ah an ṭhit nain tefa ngei loin an thi dih. A hnu bik ah minu zong cu a thi ve. Cucaah thawhṭhannak i an thawh tikah cu nu cu aho nupi dah a si te lai? Zeicahtiah an pasarih tein nupi ah an rak i ngeih cio kha, tiah an ti. Jesuh nih a leh hna i, Cathiang le Pathian ṭhawnnak nan hngalh lo caah nan pial a si lo maw? Zeicahtiah mithi hna sinin an thawh tikah cun an i ṭhi um ti lai lo i i hamnak zong a um ti lai lo. Sihmanhsehlaw van i a ummi vanmi bantuk an si lai. Sihmanhsehlaw mithi an thawh ṭhan taktaknak kongah Moses cauk chung i burbuk kanghnak kong cacang ah Pathian nih Moses cu, "Kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian le Jakob Pathian ka si," tiah a timi kha nan rel bal lo maw? Amah cu a thimi hna Pathian a si lo, sihmanhsehlaw a nungmi hna Pathian a si. Cucaah ṭhalo tein nan pial, tiah a ti hna. Cu tikah phungbia cawnpiaktu pakhat kha a ra i an biahalmi kha Jesuh nih ṭha tein a leh hna nak kong an i ceihmi kha a theih caah anih cu, "Nawlbia vialte lakah zeidah a ngan bik?" tiah a hal. Jesuh nih, "Mah hihi nawlbia vialte lakah a biapi bik cu a si. Maw Israel mi hna, ngai hmanh u! Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa cu a si. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na nunnak dihlak, na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai, ti hi a hmasa bik nawlbia cu a si. Cun a pahnihnak cu pakhatnak bantuk a si. Na innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin na dawt lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi nawlbia a um ti lo, tiah a leh. Phungbia cawnpiaktu nih anih cu, "Cawnpiaktu a ṭha tuk, a hmaan ning tein na chim. Pathian pakhat lawng a um i Pathian dang a um ti lo. Cun thinlung dihlak, hngalhnak dihlak, nunnak dihlak, thazaang dihlak in Pathian dawt le amah le mah i dawt bantukin innpa va dawt cu khanghthawinak vialte le raithawinak vialte hna nakin a biapi deuh," tiah a ti. Fimkaan tein bia a lehmi kha Jesuh nih a hmuh tikah mipa cu, "Pathian Pennak he naa hlat tuk lo," tiah a ti. Cu hnu cun ahohmanh nih bia an hngal ngam ti lo. Cu tikah Jesuh nih ṭempal i a cawnpiak hna lioah khan bia an hal i, "Zeitindah Khrih cu David fapa a si lai, tiah phungbia cawnpiaktu hna nih an tining a si? Zeicahtiah David hrimhrim nih pei Thlarau Thiang in, Bawipa nih ka Bawipa cu na ral kha na ke chiahnak i ka canter hna hlantiang ka orhlei kam ah ra ṭhu, a ti, tiah a ti kha. Cucu David hrimhrim nih amah cu Bawipa tiah a auh ahcun zeitindah a fa cu a si khawh tiah a leh hna. Cun mizapi nih lunglawm tein a bia cu an ngaih. A cawnpiak hna lioah cun Jesuh nih annih cu, Phungbia cawnpiaktu hna kha i ralring hna u. Annih cu angki fual pipi he chawh a duh i chawdawrnak hmun i biakchawnh le sinakok ah ṭhutnak ṭha bik le rawldanghnak ah hmun ṭha bik a duhmi an si. Nuhmei inn kha an chuh hna i saupipi in thla an i camter. Hi hna nih hin a ngan deuhmi sualphawtnak an co te lai, tiah a ti hna. Jesuh cu thawhlawm peknak hmun lei hoih in a ṭhu i mibupi nih ṭempal thawhlawm kuang chung i an dar tangka an senh kha a ngiat hna. Mirum tampi hna nih tangka tampi an thlak. Cu tikah a si a fak ngaimi nuhmei pakhat a ra phan i a man tlawmte a simi lepton tangka tlang pahnih te kawtren pakhat tluk kha a senh. Jesuh nih a zultu kha a sinah a kawh hna i, Biangaite in kaan chimh hna, hi nuhmei sifak nih hin thawhlawm kuang chungah phaisa a thlakmi vialte hna nakin tam deuh a thlak. Zeicahtiah an zate in an ngeihmi tampi chungin an thlak. Sihmanhsehlaw hi nu nih cun a sifah bu tein a nunnak ca i a ngeihmi vialte kha a thlak dih, tiah a ti hna. Dal 13nak. Temple chungin a chuahpa ah khan a zultu pakhat nih a thawh i, "Cawnpiaktu, zohhmanh, hi tluk khuaruahhar lung hna le inn hna hi," tiah a ti. Cun Jesuh nih anih cu, "Hi tluk inn nganngan hna hi na hmu ko hna lo maw? Lung pakhat cungah lung dang zeihmanh tang loin hlonh an si dih te lai," tiah a leh. Olive tlang cungah temple lei hoih in a ṭhut ko lioah Peter, James, John le Andrew nih anmah te lawngin, "Zeitik ah dah cu thil hna cu an can te lai? Cun cu thil hna an hun tlun lai ah zei hmelchunhnak dah a um lai? Kan chim tuah," tiah an hal. Cun Jesuh nih annih cu, "Ahohmanh nih an in hlen hna nakhnga lo i ralring u. Zeicaah tiah mi tampi cu ka min in an ra lai i, 'Keimah hi amah cu ka si,' an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Cun raltuknak le ral an i donak thawngpang nan theih tikah nan thinphang hlah seh, zeicahtiah kha thil hna kha an can awk a si ko. Sihmanhsehlaw a donghnak a phan rih lai lo. Cun miphun pakhat le pakhat an i do lai i pennak pakhat le pakhat an i do lai. Cun hmunkip ah li aa hnin lai i mangṭam le harnak a tlung lai. Cu thil hna cu nau nganfahnak hramthawknak an si. Sihmanhsehlaw nanmah le nanmah kha i ralring u, zeicahtiah biaceihnak ah an in chuahpi hna lai. Cun sinakok ah an in tuk hna lai. Keimah ruangah uktu hna le siangpahrang hna hmaiah an in chuahpi hna lai i an caah tehte nan si lai. Cun thawngṭha hi miphun vialte hna sin chim hmasa a herh ko. Sihmanhsehlaw an in tlaih hna i an in chanh hna tikah a hlankan in zeidah kan chim lai tiah nan thinphang in chim ding kong kha ruat hlah u. A caan a phanh tikah Thlarau Thiang nih aan pekmi hna paoh kha va chim te ko u. Zeicahtiah biaceihtu cu nanmah nan si ṭung lo, Thlarau Thiang pei a si ko cu. A unau nih a unau lila kha thihnak ah a chanh lai. Pa nih a fa a chanh lai. Fale zong nih nu le pa kha an ralchanh hna lai i thihnak ah an chanh hna lai. Ka min ruangah mi vialte nih an in huat hna lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin a ingtuarmi paoh cu khamh an si lai. Cucaah profet Daniel nih a rak chimmi hrawktu fihnung kha a dir lonak hmun ah a dir nan hmuh tikah a relmi nih hngal ko hna seh. Cu tikah Judea ram i a ummi hna cu tlang cungah an zam awk a si. Inn cung i a ummi kha ṭum hna hlah sehlaw inn chungah lut in a innchung thilri kha la hlah seh. Cun lo i a ummi pa nih a angki va lak dingah inn ah a tlun awk a si lo. Sihmanhsehlaw khi ni caan i fapawimi hna le fano tlaimi hna caah cun a har hringhran ko lai. Cun nan tlikzam cu khuasik caan ah a si sual nakhnga lo thlacam u. Zeicahtiah cu ni caan ah cun Pathian nih thil ser hram a thawk in atu tiang a tlung bal rih lomi le a tlung ṭhan hrimhrim ti lai lomi harnak nganpi a tlung lai. Cun Bawipa nih khi ni caan kha a tawiter lo ahcun ahohmanh an luat lai lo. Sihmanhsehlaw a thim chung cangmi hna, a thimmi hna ruangah khi ni caan kha a tawiter lai. Cu tikah pakhatkhat nih "Zohhmanh, hika ah hin Khrih cu a um," asiloah "Zohhmanh, khika ah khin a um," an in ti hna zongah va zum hna hlah u. Zeicahtiah Khrih deu le profet deu an chuak lai. Mi hlen duh ah hmelchunhnak hna le khuaruahhar thil hna kha an hmuhsak hna lai. Hei si kho sehlaw thim cangmi hna hmanh kha an hlen hna, an hlen hna hnga. Ralring tein um ko u. Zohhmanh, thil vialte a hlankan in kan chimchung cang hna. Sihmanhsehlaw harnak a dih hnu ni le caan hna ah cun nika a mui lai, thlapa a ceu ti lai lo, van i arfi an tla lai, cun van ṭhawnnak hna cu hninh an si lai. Cu tikah Mi Fapa cu khuadawm chungin a liannganmi huham ṭhawnnak le sunparnak he a rung ṭum kha mi nih an hmuh te lai. Cu tikah a vanmi kha a thlah hna lai i vawlei kil li in a thimmi hna cu vawlei deng in vanhram deng tiang a pumh hna lai. Theipi kung tahchunhnak in cawng tuah u. A ṭengfa tete an hung no i hnahno an hun corh tikah ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh. Cucaah nannih zong cu bantuk thil an hun can nan hmuh tikah cu caan cu a nai cang i innka hram a phan cang ti kha hngal ko u. Biangaite in kan chimh hna, hi thil vialte an tlin hlanah cun hi chan hi a rawk hrimhrim lai lo. Van le vawlei cu an rawk te ko lai, sihmanhsehlaw ka bia cu an rawk hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih cu ni le caan cu an hngal lo, Pa dah ti lo, van i a ummi vanmi hna hmanh nih siseh, Fapa zong nih siseh an hngal lo. Cu caan cu zeitik ah dah a rat lai kha nan hngalh lo caah ralring tein um ko u. Fimhring tein um u law thlacam u. Cucu inn kha chuahtak in a sinum hna kha nawl a pek hna i anmah le an rian cio kha a khinh hna i innka cawngtu pa kha fimhring tein rak um tiah nawl a pek ta i lamhlapi ah khual a tlawngmi pa he an i lo. Cucaah ralring tein um ko u, zeicahtiah inn-ngeitu pa zeitik ah a rat lai kha nan hngal lo. Zanlei ah maw, zanṭim ah maw, arkhuang ah maw, zinglei ah dah a rat lai kha nan hngal lo. Ruahlopi in a rat ahcun nan ih lioah aan hmuh sual hna lai. Cucaah ralring tein um u. Kaan chimhmi hna hi mi vialte ka chimh hna. Fimhring tein um u, tiah a ti hna. Dal 14nak. Nihnih hnuah Lanhtak Puai le thilnu tel lo changreu puai a si cang lai. Tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna nih Jesuh cu rawiphiarnak in an tlaih i an thah khawhnak ding lam kha an kawl. Sihmanhsehlaw puai lioah cun tlai hlah u, mizapi an buai tuk sual lai, tiah an ti. Cun Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmuipa inn ah khan a rak um. Cun rawl a ei lioah alabaster lungvar thawl in a man a fak ngaingaimi nard zihmui zeihmanh cawh lomi aa putmi nu kha a sinah a va kal. Alabaster thawl cu a khuai i zihmui cu a lu ah a toih. Sihmanhsehlaw micheu cu an lung aa nuam lo tuk i, "Zeiruangahdah hitihin mah zihmui hi a hlohhlak hnga? Zeicahtiah hi zihmui hi denari 300nak tam ah zuar in mi sifak tu kha pek khawh a si," tiah an ti. Cun minu cu fak piin an mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, "Hi nu hi hnahnawh hlah u, zeicaah dah hna nan hnawh? Thil ṭha pei ka caah a tuah ko cu. Zeicahtiah misifak cu nan sinah pei an um zungzal ko cu. Nan duh tik caan paoh ah an cungah thil ṭha nan tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo. Minu nih a tuah khawh tawk a simi kha a tuah. Ka pum cu vui awk ca i zihmui toih awkah a hlankan in a ra. Biangai tein kaan chimh hna, hi thawngṭha an phuannak vawlei cung hmun kip ah Hi nu an hngalh zungzal nakhnga a tuahmi zong hi an chimchih lai, tiah a ti hna. Cu tikah Jesuh cu an sin i rawi awkah 12 lak i pakhat a simi Judas Iskariot cu tlangbawi ngan hna sinah a va kal. Cucu tlangbawi ngan hna nih an theih tikah an i lawm tuk i tangka pek dingin bia an kamh. Cucaah Judas nih leirawinak caanṭha kha a kawl. Thilnu tel lo changreu puai a ni hmasa bik i Lanhtak tuufa an thah tikah a zultu hna nih anih cu Lanhtak rawl na ei dingah khuazei ah dah va kal in timhtuahter na kan duh tiah an hal. Cucaah a zultu pahnih kha a thlah hna i annih cu khuapi chungah va kal u law Ti-um in ti a thanmi pa nan ton lai i amah cu va zul u. A luhnak inn a ngeitu pa kha cawnpiaktu pa nih khuazei ah dah ka zultu hna he lanhtak rawl ka einak ding mileng khaan cu a si, a ti va ti u. A ngeitu pa nih a cungdot ah kan herhmi thil vialte he timhcia tein a ummi khaan nganpi pakhat kha aan hmuhsak hna lai i cuka ah cun kan caah rawl va timtuah u tiah a ti hna. A zultu hna a zultu cu an i thawh i khuapi chungah cun an va kal. Cun Jesuh nih a rak chim cang hna bantuk tein an va hmuh i lanhtak rawl cu an va timh. Zanlei sang ah Jesuh cu 12 hna he an va kal. Cun an ṭhu i rawl an ei lioah Jesuh nih, Biangaite in kaan chimh hna, nanmah lak i pakhat keimah he rawl a eiṭimi nih a ka rawi lai, tiah a ti. Cu tikah an ngaih a chia ngaingai i pakhat tete in amah cu, Keimah ka si hnga maw? an ti. Cun a dang nih, Keimah ka si hnga maw? tiah an ti. Cun anih nih, 12 lak i pakhat, keimah he kheng pakhat chungah a chang a hnim vemi hi a si. Mi Fapa cu Cathiang ah a kong aa ṭial ning tein a kal ko lai. Sihmanhsehlaw mi Fapa a rawitu pa caah cun ṭihnung a va si dah! A chuah hmanh rak chuak hlah sehlaw a caah a ṭha deuh hnga, tiah a leh hna. Cun rawl an ei lioah Jesuh nih chang kha a lak, thluachuah a pek i a cheu. Cun a pek hna i, "I lak u law ei tuah u, hihi ka pum a si," tiah a ti hna. Cun hrai kha a lak, lawmhnak a chim hnuah a pek hna i an dihlak in cu hrai cu an din. Cun annih cu, "Hihi mi tampi caah thletmi kaphnih biakamnak thar fehternak ka thisen a si. Biangaite in kaan chimh hna, a thar in Pathian Pennak chungah ka din ṭhan i ka din ṭhan ni hlantiang mitsur hang hi ka ding hrimhrim ti lai lo," tiah a ti hna. Cun hlapi an sak dih hnuah an chuak i Oliv Tlang ah an kal. Cun Jesuh nih annih cu, "Keimah ruangah tuzan ah nan dihlak in nan tlu dih lai. Zeicahtiah Cathiang nih, 'Tuukhal kha ka tuk lai i tuu hna cu an i ṭhek dih lai,' tiah a ti. Sihmanhsehlaw thihnak in thawhter ka si hnuah Galilee ah nan hmai in ka rak kal chung lai," tiah a ti hna. Peter nih, "Nangmah ruangah tlu dih hna hmanh sehlaw kei cu ka tlu bal lai lo," tiah a ti. Jesuh nih Peter cu, "Biangaite in kaan chimh, nihin tuzan ar voihnih a khuan hlanah voithum tiang na ka hlawt lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih fak chinchin in, "Nangmah he thih a herh hmanh ah kaan hlaw hrimhrim lai lo," tiah a ti. Cun an dihlak in cuticun an ti cio. Gethsemane an timi hmun kha an va phan. Jesuh nih a zultu hna cu, "Thla ka cam karah hi hmun ah hin rak ṭhu u," tiah a ti hna. Peter, James le John kha aa kalpi hna i Jesuh cu nganfahnak le lungretheihnak kha fakpi in tuar hram aa thawk. Cu tikah annih cu, Ka ngaih a chia tuk hringhran, ka thi dengmang. Hika ah hin hngilh loin rak um u law ralring tein rak um u, tiah a ti hna. Hmailei ah tlawmpal a hei kal, vawlei ah a bok i a si khawh ahcun hi caan nih a lanhtak nakhnga thla a cam. Cun, Abba, ka Pa, zeizong vialte nangmah nih na tuah khawh ko. Hi hrai hi ka sinin ka lakpiak ko, sihmanhsehlaw keimah duh bang si loin nangmah duh bang si ko seh, tiah a ti. Cun a rak kir i an rak i hngilh ko kha a hmuh hna. Cun Peter cu, Simon, nai hngelh ko maw? Suimilam pakhat chung te hmanh ralring tein na um kho lo maw? Tukforhnak chung i nan luh nakhnga lo ralring tein um u law thlacam tuah u. Thlarau nih cun a duh taktak ko, sihmanhsehlaw pumsa cu a der, tiah a ti. A va kal i a camcia ning tein thla a va cam ṭhan. Cun a rak kir ṭhan tikah an i hngilh ṭhan kha a hmuh hna, zeicahtiah an mitkuh nih a tei tuk hna. Cun zei bia leh awk hmanh kha an hngal lo. A voithumnak a rak kir ṭhan tikah annih cu, Atu tiang maw nan i hngilh i nan i dinh ko rih? A za cang, a caan a phan cang. Zohhmanh, mi Fapa cu misual hna kut chungah rawi a si cang. Tho u, kal hna u sih. Zohhmanh, a ka rawitu pa cu kan pawngte ah a phan cang, tiah a ti. Cun chikkhatte ah bia a chim cuahmah lioah cun 12 hna lak i pakhat a simi Judas cu tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna le upa hna nih an thlahmi mibu nganpi vainam le tanbo aa putmi hna he a ra. Cu tikah a rawitu pa nih hmelchunhnak kha a rak pek cia cang hna i, Ka hnamhmi paoh kha amah cu a si lai. Amah cu tlai u law him tein kalpi u, tiah a ti hna. A ra phak tikah Jesuh cu a hei fuh colh i, Rabbi, Rabbi, a ti i a hnamh. Cun Jesuh cu an tlaih i an khih. Cun cu hmun i a dirmi pa pakhat nih a vainam kha aa zuh i tlangbawi sang sinumpa kha a tuk i a hnakhaw a pheh. Cu tikah Jesuh nih annih cu, Damiah hei si ning law cu bang, keimah tlaih awkah cun vainam le tanbo he nan hei ra maw? Ṭempal ah nifate nan sinah ka um i kaan cawnpiak hna lioah nan ka tlai lo. Sihmanhsehlaw Cathiang cu a tlin a herh ko, tiah a ti hna. Cu tikah zultu vialte nih an hlawt i an zamtak dih. Taklawngpi a simi a pum khuhnak caah linen puan aa aihmi tlangval pakhat nih Jesuh cu a zulh. Cun tlangval hna nih cu pa cu an hun tlaih, a puan kha a ngoltak i taklawngpi in a tli. Jesuh cu tlangbawi sang sinah an kalpi. Tlangbawi ngan vialte hna le upa hna le phungbia cawnpiaktu hna kha amah sinah cun an i pum. Cun Peter nih lamhla nawn khin tlangbawi sang inntawl tiang a zulh. Cun sinum hna sinah a ṭhu i mei a to. Tlangbawi ngan hna le Sanhedrin dihlak nih Jesuh an thah khawh nakhnga amah ralchanhnak tehte kha an kawl. Sihmanhsehlaw zeihmanh an hmu lo, zeicahtiah minung tampi nih Jesuh ralchanh in lih in tehte an khaan nain an tehte khaanmi an i khat hna lo. Cun micheu cu amah ralchanh in an dir i lih in tehte an khaan. Kut in an sakmi hi Kut in an sakmi hi hmunthiang hi ka hrawh lai i nithum chungah kut in sak lomi a dang ka sak lai, tiah a ti kha kan theih, tiah an ti. Sihmanhsehlaw an tehte khaanmi hna cu aa khat lo. Cun tlangbawi sang cu a laifang in a hung dir i Jesuh cu, Zeital na let hna lai lo maw? Nangmah ralchanh in an hun chimmi hi zei bia dah an si? tiah a hung hal. Sihmanhsehlaw Jesuh cu dai tein a um i zeihmanh a let hna lo. Cun tlangbawi sang nih, Kan thangṭhatmi pa i fapa Khrih cu na si maw? tiah a hal ṭhan. Jesuh nih, Ka si ko, mi Fapa cu huham ṭhawnnak orhlei kam i a ṭhut le van khuadawm he a rat kha na hmuh te lai, tiah a ti. Cu tikah tlangbawi sang nih cun a puan kha a thleh i, Tehte dang zeidah kan herh ti? Pathian thangchiatnak a chim cu nan theih cang ko ṭung. Zeitindah nan ruah? tiah a ti hna. Thih awk aa tlak tiah an dihlak in sual an phawt. Cu tikah micheu nih cil an chak, a mit an huh i an thongh. Cun amah cu, "Bia phuang tuah," tiah an ti. Cun ṭempal cawngtu palik hna nih an zapei in an bengh. Peter cu inntual i a um lioah tlangbawi sang sinum nu hna lak i pakhat kha tual ah a va kal. Minu nih Peter cu amah tein mei a toh ko lioah a hmuh. Ṭha tein a zoh i, "Nangmah zong hi Nazareth khuami Jesuh he a rak umṭimi na si," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih, "Zei na chim hmanh ka hngal lo," tiah a rak leh. Cun Peter cu innleng leiah a va kal i ar a khuang. Sinum nute nih cun Peter cu a hmuh i a pawng i a dirmi hna kha, "Mah pa hi anmah lak i aa tel vemi pakhat a si," tiah a va chim ṭhan lengmang hna. Sihmanhsehlaw Peter nih aa pheh ṭhan. Caan tlawmpal hnuah a pawng i a dirmi hna nih Peter cu, "Anmah lak i pakhat na si hrimhrim ko, zeicahtiah nangmah zong Galilee pengmi na si, na awcawi in kan in hngalh," tiah an ti ṭhan. Cu tikah chiatserh biakam in nan chimmi pa kong hi ka theihmi hrimhrim a si lo, tiah a ti. Cun ar voihnihnak a hung khuang. Cu tikah Jesuh nih a rak chimmi, "Ar voihnih a khuan hlanah voithum na ka hlawt lai," tiah a rak timi kha Peter lung a hung chuak. Cun cu kong cu a ruat i a ṭap. Dal hleinganak. Zingkate ah tlangbawi ngan hna le upa hna le phungbia cawnpiaktu hna le Sanhedrin hna cu biakhiahnak an tuah. Jesuh cu an khih, an kalpi i Pilat sinah an hei chanh. Pilat nih Jew mi hna siangpahrang cu na si maw tiah a hal. Jesuh nih cun na chim bangin a si ko tiah a leh. Tlangbawi ngan hna nih thil tampi sual an puh nain zeihmanh a let hna lo. Pilat nih Jesuh cu, "Zeicahdah zeihmanh na leh hna lo? Zohhmanh, nangmah ralchanh in thil tampi an chim ṭung," tiah a hal. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zeihmanh a leh hlei lo, a leh hlei hna lo caah Pilat cu a khuaruahhar tuk. Cu lio caan ah cun Lanhtak Puai ah mi zapi nih an nawlpiakmi thongtla pakhat thongtla pakhat khat chuahpiak kha a tuah tawnmi phung a si. Thongtla pakhat Barabbas an timi pa a rak um. Amah cu a hawile ral a tho a hawile ral a tho vemi hna he thongthlak an si. Ral an rak thawh lioah mipa pakhat an rak thah. Mibupi cu an au i a tuahpiak tawn hna bantukin a tuahpiak ṭhan hna nakhnga Pilat kha an nawl. Sihmanhsehlaw Pilat nih Jew mi hna siangpahrang hi chuahpiak nan duh maw tiah a hal hna. Zeicahtiah tlangbawi ngan hna nih an hnahchuah caah a kut ah an chanh kha a rak hngalh. Sihmanhsehlaw Barabbas cu Barabbas tu kha chuahpiak dingin Pilat cu an nawlnak lai. Tlangbawi ngal hna nih mizapi kha an rak forh cang hna. Pilat nih mizapi cu Jew mi hna siangpahrang tiah nan timi pa hi zeitindah tuah seh ti nan ka duh tiah a hal ṭhan hna. Sihmanhsehlaw khenh chih ko tiah an au ṭhan. Pilat nih Zei ruangah dah zei thil ṭhalo dah a tuah tiah an ti hna, a ti hna. Sihmanhsehlaw khenhchih ko tiah thang chinchin in an au. Pilat nih mizapi lungton kha a duh caah Barabbas kha a thlahpiak hna. Cun Jesuh cu a tukter hna i khenhchih awkah a chanh hna. Ralkap nih Jesuh cu Praetorium tiah auhmi inntual chungah an luhpi. Ralkap bupi cu an bu ningpi in hmunkhat te ah an auh hna. Cun puan sandung an eih i hling luchin kha an phiar i an chinh. Cun annih nih Jew mi hna siangpahrang salam kan in pek tiah salam pek hram an thawk. Cun a lu ah hluangfung in an tuk i cil an chak. Cun an khuk an i bil i an biak. Cun an dehcawh hnuah puan sandung an eihmi kha an phoih ṭhan i amah a puan kha an hruk. Cun khanhchih awkah lengah an kalpi. Sairinne khuami Alexander le Rufus i an fapa Simon kha lo in a rak tlun lioah lam ah an i tong i Jesuh cross kha hramhram in an putter. Cun Golgotha timi hmun ah an kalpi. Cucu luruh hmun tinak a si. Myrna he cawhmi mitsur zu kha din awkah an pek, sihmanhsehlaw a ding lo. Cun an khenhchih hnuah a thilpuan hna kha an co cio naklai camhcawhfung zu in an i phaw. Zinglei suimilam 9 hrawngah amah cu an khenhchih. Cun Pilat nih sual an puhnak a lu cung i a ṭialmi cu Jew mi hna siangpahrang ti a si. Amah he damiah pahnih an khenhchih hna. Pakhat kha orhlei kam ah an khenhchih i a dang pakhat kha a kehlei kam ah an khenhchih. Cu nih cun Cathiang nih a rak chimmi, Amah cu phung a buarmi hna sinah an rel chih, a timi kha a tlinter. A pawng i a kalmi nih an thangchiat i an lu an thinhnawh. Ha, nang hmunthiang a hrawk i nithum ah a sa ṭhan khotu pa, nangmah le nangmah i khamh law cross cung khan rung ṭum tuah, an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun tlangbawi ngan hna le phungbia cawnpiaktu hna nih anmah lakah Jesuh cu an dehcawh ve i midang cu a khamh hna, amah le amah cu aa kham kho lo hi ta. Khrih Israel Siangpahrang cu kan hmuh i kan zumh khawh nakhnga atu hrimhrim ah cross cungin rung ṭum tuah seh, an ti. Amah he an khinh chinmi hna zong nih an dehcawh ve. Cun suimilam 12 in zanlei suimilam 3 tiang ram pumpuluk chungah chunmui a tlung. Cun zanlei suimilam 3 ah Jesuh cu, Eloi, Eloi, lama sabachthani? tiah thangpi in a au. Cu a sullam cu, Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt? tinak a si. A pawng i a dirmi cheukhat nih cucu an theih tikah, Zohhmanh, Elijah a auh cu, tiah an ti. Cun an lak i mipa pakhat kha a va tli i spawn kha mitsur zu thor chungah a va hnim. Cun hluangfung par ah a ṭemchih i Jesuh cu din awkah a hun pek. Cun, "Um rih u, amah khamh dingin Elijah a rat sual ah zoh rih tuah u sih," tiah an ti. Jesuh cu thangpi in a au i a thaw a dih. Hmunthiang puanzar cu a cunglei in a tanglei tiang cheu hnih ah aa cheu. A hmaika i a dir komi zabu uktu ralbawipa nih Jesuh a au le hmanung bik a thaw a chuah kha a hmuh tikah anih nih, "Mah pa hi Pathian Fapa a rak si taktak ko," tiah a ti. Nu cheukhat hna zong nih lamhlapi in an rak zoh ve. Cu hna lakah cun Mary Magdalene, ngakchia deuh James le Joses hna i an nu Mary le Salome hna zong an i tel. Jesuh Galilee peng i a um lioah a rak zulmi hna le a bultawn tawnmi hna an rak si. Jerusalem tiang a hun zultu midang nu tampi hna zong an um ve. Sabbath lai timhtuah ni zanlei a hun phak tikah Arimathea khuami Josef cu Pilat sinah khan ralṭha ngaiin a va kal i Jesuh ruak kha a va hal. Josef cu an upat ngaimi khawngsil chungtel, Pathian Pennak a hngakmi a si. Pilat nih Jesuh a thi cang ti a theih tikah a khuaruah a har ngaingai. Zabu uktu ralbawipa kawh dingah mi a hei thlah i Jesuh a thihnak a sau cang maw tiah a hal. Zabu uktu ralbawipa nih a chimh hnuah Josef cu a ruak laknak nawl cu a pek. Josef nih linen puan a ṭhami kha a cawk i a ruak kha tang i a ṭhumh hnuah linen puan in a zual i lungpi khorhmi thlan ah a chiah. Cun lung kha a hrilh i thlanka kha a khar. Mary Magdalene le Joses nu Mary nih a ruak an vuinak hmun kha an hmuh ve. Dal 16-nak. Sabbath ni kha a dih tikah Mary Magdalene, Jeim nu Mary le Salome nih an va kal in Jesuh ruak kha va thuh dingah zihmui an i cawk. Zarh a hmasa bik ni zingkate, nichuahkate ah thlan ah an va kal. Pakhat le pakhat kha, "Ahodah thlankhar lung kha a kan thawnpiak te lai?" tiah an i ceih. An hun zoh tikah a ngan ngaingaimi thlankhar lung kha a rak i thawn cang kha an hmuh. Thlan chung i an luh tikah puanrang aa aihmi tlangval pakhat orhlei kam i a ṭhut ko kha an hmuh i an khuaruah a har ngaingai. Sihmanhsehlaw annih cu, "Nan khuaruahhar hlah u, khenhchih a simi Nazareth khuami Jesuh kha nan kawl. Amah cu a tho cang, hika ah hin a um ti lo. An chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Asinain va kal u law a zultu hna le Peter kha nan hmai in Galilee ah a rak kal chung i a rak in chimh cang hna bang khan cuka ah cun nan va hmuh lai, tiah va chim hna u," tiah a ti hna. Nu hna cu khualrang tein an chuak i thlan cun an tli. An khuaruah a har tuk i an tha a therh dih hna. An ṭih tuk caah aho sin hmanh ah zeihmanh an chim lo. Zarh a hmasa bik ni zingka te i Jesuh a thawh ṭhan hnuah khuachia pasarih a rak chuahpiakmi nu Mary Magdalene sinah khan a lang hmasa bik. Mary cu a va kal i Jesuh sinah a rak ummi, a ṭap a hram len komi hna sinah cu thawng cu a va thanh hna. Jesuh an ṭhan i Mary hrimhrim nih a hmuh kha an theih tikah an zum kho lo. Cu hnuah Jesuh cu muisam dang in anmah lak i pahnih khuate lei i an kal lioah an sinah a lang. Cu hna cu an va kal i a dang a tangmi kha an va chimh hna. Sihmanhsehlaw annih zong nih an zum kho ve hna lo. A hnuah cabuai i an ṭhut lioah 11 hna sinah a lang. Cun zumh loin an thinlung a hah caah Jesuh nih a sik hna. Zeicah tiah thihnak in a thawh ṭhan hnuah micheu nih an hmuh cang ko nain annih nih an zum hna lo. Jesuh nih Vawleicung khuazakip ah va kal u law sermi vialte hna sinah thawngṭha hi va chim tuah u. A zum i baptisma a comi paoh cu khamh an si lai. Sihmanhsehlaw a zum lomi paoh cu sualphawt an si lai. A zummi hna paoh cu hi hmelchunhnak nih a umpi hna lai. Ka min in khuachia an ṭhawl lai, Holh thar a phunphun in an holh lai. Rul kha an tlaih hna lai. Zei thihnak sivai an din hmanh ah harnak a pe hrimhrim hna lai lo. Mizaw cungah an kut kha an suan lai i an dam lai, tiah a ti hna. Cun Bawipa nih bia a chimh dih hna hnuah van ah lak a si i Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Zultu hna cu an kal i hmun zakip ah thawngṭha kha an chim. Bawipa nih a ṭuanpi hna i an bia kha hmelchunhnak in a fehter. Amen.